Үтүө күннэн буолтун күндү Саха сирин спордун сэҥээрээччилэрэ, Саха сирин олохтоохторо, ол курдук Саха көрдөрөр иһитлэрэ компания каналыгар, ону таһынан Маман каналга эһиэхэ анаан Хапсаҕай Федерациятын хаамыйтын тыҥааһыннаах киисилэрин, ол курдук боронсо медалиһин хапсыһыыны уонна кыһыл көмүс медалиһин киисилэри көрдөрөрбүтүн көҥүллээн, иһитин кытта бүгүн бигэ уолтарыттан Дьулустан Захаров уонна Александр Посельскай, Саха Республикатын биир бастыҥ спортивнай журналиһа. Үтүө күнүнэн буоллун, доҕоттор, дьэ, ыһылаах-хаһылаах, хаамай баһарылаах хапсыһыларбыт тигинээн тиэн кэллилэр. Ол курдук, билигин оттон бастаан боруонса медали былдьаһыы саҕаланыаҕа. Биһиэттэн бу Намҥа Эҥсиэли хочтор кэлэн кэпсии-ипсии олоробут. Бэһэҥҥиттэн саҕаланан оттон бөлөхтөрүнэн кытаанах киирсиилэри тургутуулары ааһаннар, үһүс миэстэни былдьаһа тахсыахтара. Бүлүү улууһун хамаандата уонна Хаҥалас хамаандата. Онтон финалга дьулустаан кимнээх киирсэллэрий? Финалга оттон бары билэрбит курдук Үөһээ Бүлүү уонна олохтоох Намнар киирсэллэрдэ биһигини бүгүн үөрдүөхтэрэ, онон тыҥааһыннаах кэпсиилэри бэлэхтиэхтэрэ яһаны. 2017 сыллаахха бу финал хатылааһына буолар. Финал хатылааһына хатылааһына буолуоҕа. Ол курдук оттон Эҥсиэли хочотугар ыытыллыбыт Федерация Кубогар 2017 сыллаахха Нам уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара киирсибиттэрэ. Онно 9-8 ахсаанынан Үөһээ Бүлүү хамаандата Увар Тимофеев дьэ дойдулар биир дойдулаахтарыгар кыйыны аҕалбыта. 9-8 буотах этэ. Сэттэ уоҥҥа уһаата. Сэттэ уоҥҥа курдук өйдүүбүн. Аха. Тон күндү көрөөччүлэр, Нам хира уота Дьокуускайдаҕар халлаана олох атын бэһэ хаса да Дьокуускай куоракка дьон туруппут хыпылаас үчүгэй бай күнэтэ манна кэлбит туман массыынабын арыйан бараммын дэһирбин хатаары гыммытым олох тус тымныы этэ ону хардара соһуйбутум дьэ хардара арыы күстээх хос киһилэр буолуһуктар диэн санаабытым оттон хомойуох иһин мин бэйэм биир дойдулаахтарым мээх хаҥаластар группабыттан тахсыбатыбыт кыл түгэн кыл түгэннэр оттон быһаардылар манна киисини оттон бу федерация кубогайын Александр туох булаайы олох ураты күрэхтэһии манна ханнык команда бэйэ-бэйэҕэ сомоҕолооһуну күүстээх ханнык команда дьэ команданан бу ыһытаан-хаһытаан ханнык команда оҕолору бэтэрээннэри уонна эр дьоннору уосунан түмсүбүт команда кыайар күрэхтэһиитэ. Онон былырыын биһиги кыайбыппыт, былырыын биһиги кубогы бэйэбитигэр мэҥэлэр илдьэ хаалбыппыт, аллара бистээххэ буолбута күрэхтэһии. Онон оо мин кылы быһа мин кабинеппар турбут кубок да билигин атын туохха тураро остуолга. Ханна эрэ көрө-көрөбүн кыһыйабын, онтон эһиил биһиги үскэ хомунан кэлиэхпит диэммин Ханыбын. Дьэ, онно түһүс миэстэтин киирсигэ. Манна то урут уруккаттаннар этэр этибит Александр. Бу хапсаҕай специалистара, хапсаҕайдьыттар, бу тустууну таптааччылар бары бүлүүлэр хомулан хомуллан кэлэллэрэ буоллар диэн вопрос турар этэ. Дьэ, бүлүүлэр быйыл күүскэ хомуннулар. Дмитрий Акымов саалтатынан дьэ көбөргө тахсыахтара сотору кэминэн кинилэр оттон бээлэрин группаларыгар Мээн Хаҥалаһы хэтте уоҥҥа уонна намнарга хэтте уоҥҥа хотторон бараннар халхыы Мээн Хаҥалаһы кыайбыттара хэтте уоҥҥа оннуттан Сунтаары Уус Алданы эрлээтик кыайтылаан дьэ үһүс миэстэһин киирсэ таҕыстылар. Оннуттан Хаҥалас командата эмиэ бэһэ куһаҕаны охтук харах кырыытынан көрдөххө сүдү киирсэ сылдьаллар этэ. Оннуттан Александр кэпсээри Хаҥаласта ханна киирсэ сылдьаллар? Оттон Хаҥаластар соһуччу тахсан кэллилэр диэххэ сөп. Тоҕо диэн бэһэҥҥит күн туругунан, киэһэ туругунан Чурапчы хамаандата бу группаҕа иккис миэстэҕэ иһэр этэ. Үөһэ Бүлүү кэннэ бэһээтин киэһэ Чурапчылар группаттан тахсаннар почти иккис миэстэ буолуу диэн бүк эрэллээхтэр этэ. Ол гынан баран бүгүн тыастаах соҕустук Таатта хамаандатыгар кыйтаран биһэннэр бүгүҥҥү күннээххэ кинилэр тэбиллэн хааллылар. Хомойуох иһин Чурапчыларга онтон дьэ Хаҥаластар кэтэһэ олороннор бөлөхтөрүттэн иккис миэстэнэн тахсан хааллылар. Таатталарга ону махтаныахтарын наадалар Хаҥаластар диэн этиэххэ сөп. Хаҥалас хамаандатыттан тэриллэ сатаабыт араатта 2000 сыллаахха сүрбэ үс сыл аннараа өттүгэр федерация кубогар иккис миэстэ буола сылдьыбыттар эбит. Ол кэннэ бастакы бу үһүс миэстэни быдьа. Ото медальга чугаһаан медальга чугаһаан бара сылдьаллар. Онно. Онто бүлүүлэр эмиэ бу федерация кубогар миэстэлэспэттэрэ олох номнуо хас да сыл буолбут куохтаах. Кинилэр 99 сыллаахха иккис миэстэ буола сылдьыбыттара, 2005 сыллаахха үһүс миэстэ уонна 2007 миэстэ сыллаахха эмиэ үһүс миэстэ буоланнар биир дойдулаахтарын үрдүк буоллахтарына Уонтан билигин уонтан тахса уонтан тахха ыла. Уонтан тахха буолан барар. Бүлүү хамаандатыттан Бүлүүгэ хапсаҕай усан баар баар да этэ. Ол гынан баран маннык биирдилээн уолаттара чаҕылхай уолаттар бааллар. Николай Николаев курдук, Дмитрий Ушинскай курдук уонна да атын уолаттар. Онтон билигин хайдах хамаанда буолан дьэ түмсэн түмсэн дьаллар дии. Онтон Александр этиэхпин баҕарабын, Бүлүү былыр-былыргыттан хапсаҕай арый ураты. Кинилэр ханна бу дьиҥнээх хапсаҕай илдьэ сылдьар хапсаҕайдьыттардаахтар кылаайы. Оттон көрүөхпүт билигин хайдах буоларын онтон Бүлүүлэр этэҥҥэ өссө күүстээх хамаанданы хомуйуохтарын сөп этэ. Эдуард Григорьевы, Андрей Захаровы, уонна даҕаны атын күүстээх уолтары. Бу олохтоох күн сирин көрбүт уолтар Бүлүүгэ олус элбэхтэр. Онто көрөхү билин хадда буоларын мен санаабар оттон бу киси олус интэриэһинэй буолуоҕа. Хаҥаластар орто бу кэнники сылларга күүстээх команданы тэрийэ сылдьаллар, күүстээх федерациялара күүскэ үлэлии сылдьар. Онон хаҥаластар ону таһынан оттон Прокопий Петровтара билигин бэйэтэ түргэн диэн спортивный клубтаах, онно эмиэ Хаҥалас оҕото дьарыктанар. Онон Хапсаҕай билигин Хаҥаласка номер один буолла диэн этиэххэ сөп. Онну бээ буолла. То онно тохта улахан мөккөр суох. Онтон Бүлүү хамаандатыгар үрдэ үчүгэй эдэркээн уолаттар бааллар. Уже эр дьоҥҥо хапсыһа Василий Григорьев уонна Роман Николаев. Роман Николаевтан түөрт киһитин бар төдөннөрү бартын кэйэ сылдьар диэн. Онно. Ото Василий Григорьев кырдьык бу эн этэн хардын бу олох үчүгэй уол бэлиэтээн былырыҥҥаттан көрөбүн кини оттон киирсибит киирсиилэригэр барытыгар үксүн атахха олус үчүгдүк супту түһэтилээн утарсааччыларын барыларын дэ ийэ сирин буллартаан эрэлээхтик кыайталыыр. Онон ханна эрэ комментарийдаабатаам олус ырааппыт эбит. Хас даҕаны тон күрэхтэһии буолла. Сыл буоллаҕа дии вот Александр. Онну. Сылтан таҕыста комментатордаабатаҕым. Онуттан аддараахтан аай кэлбиппин. Манна Александры кытта урут уруккаттан онтон олорон олорон кэллэхпит. Хас күрэхтэһии аайы. Дьэ Спорт комплекска дьон бөҕө тоҕуруспут, эдэрдиин кыдьаҕастыын, кыыстыын уоллуун бары трибунаны үөһэнэн аллараанан толордулар. Онно. Дэрэ хамаандалар тахсан эрэллэр. Дэрэ Бүлүү хамаандата таххан эрэр. Маннаттан оҕолорго Михаил Сергеев, 5 килэ, 5 килэ Сандал Прокопьев, 6 килэ Михаил Семенов, 7 килэ Дмитрий Винокуров. О, бу Дмитрий Винокуровы өйдөөн көрөр. Олус үчүгэйдик хапсаҕадыыр эдэркээн хапсаҕадьыт буолар. Азия оҕолорун чемпиона. Азия оҕолорун чемпиона. Виктор Чириков аҕыһон, аҕыһон килин аһарык түүр уол оҕоҕо Илья Семенов. Анатолий Сергеев, ветеринары ататылыын Анатолий Сергеев, Николай Николаев, Дмитрий Иванов, Клим Иванов, Константин Мандаров. Манна Бүлүүлэртэн Манчаары чемпиона Семен Тимофеев кэлиэн сөп этэ. Аҕыһон эбэтэр 70 килоҕа, онтон кыра эчэйиилээх диэтилэр. Эр дьоннорго Федор Харлампьев, Василий Григорьев, Дмитрий Ушницкий, Роман Николаев, Николай Николаев уонна Иван Алексеев. Онтон дьэ Хаҥалас улууһун Хаҥаласта тахса Александр Садатар. Онно бу иһигин ити өртөбүллэр таххан тураллар Дмитрий Акимов саалтатынан Дмитрий Акимов бээтэмиэ өр кэмнэргэ федерация кубугар киирсэн-киирсэн кэлбит киһи опыттаах хапсаҕадьыт киниттэн манна олус сүүрдүк секундааны олорор диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Түһүлгэҕэ Хаҥалас хапсаҕадьыттарын көрсөбүт. Уолаттартан билиҥҥи аныгы үйэ ирдэбилинэн икки хамаанда иккиэн биир формалаахтар. Үстэшүй, кырыһыбай. Онтон Хаҥалас хамаандатын Билсиһиннэрбин көҥүллээн уолаттарга Михаил Прокопьев Тэбээтэ Покровскайтан төрүттээх Ярослав Осипов Нөмүгү ыччата Айсен Винокуров иккис Дьөппөн Айаал Слепцов бастакы Дьөппөн Родионов Владислав Нөмүгү Никифоров Арчылан Нөмүгү Бэтэрээннэр Ылдьаа Тимофеев Улахан Аан, Хеттон килэҕэ Роман Охлопков Нөмүгү, Аҕуһун килэҕэ Прокопий Петров Нөмүгү, үс Нөмүгүлэр бааллар. Ньургун Уваров Булгунньахтаах, Федор Самсонов бэтэрэ кырдьаҕас ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ иккис Дьөппөн, онтон дьэ эр дьоҥҥо Дьулус Петров Покровскай, Петр Адамов Покровскай, Ачыржап Ачыржапов бастакы Дьөппөн, Ларион Андреев Хаҥалас диэххэ төбөтө Сүлдьүкээртэн Мирнэйтэн төрүттээх Улгаматтан Хаҥалас улууһун хамаандатыттан тустубута быданнаата. Петр Тимофеев Булгунньахтаах уонна Покровскайтан Даниил Иванов хаамай ыарахан ыйааһыҥҥа тустуоҕа. Дэрэ киисилэр блин аҕыйах мүнүүтүнэн саҕаланыахтара. Ол курдук оттон былырыын боруонса медали намнар кэппиттэрэ. Иллэрээ лааҥы чемпионнар. Онон намнар олох стабильнай хапсыһыылар көрдөрө дьыллар бу кэнниги сылларга 2 тыһыынча финаллыыллар. Тааттаҕа ыытыллыбыт туохха федерация кубогар олох үчүгэй киирсэннэр чемпион үрдүк аатын сүкпүттэрэ. 2016 сыллаахха иккис, 2017 сыллаахха иккис, 2019 сыллаахха иккис, 2025 сыллаахха бастакы уонна 2022 сыллаахха боруонса медали былырыын Наан Хаҥаласка кэппиттэрэ уонна дьэ быйыл финалга тахсан киирсиэхтэрэ. Былырыын иккис миэстэ Үөһээ Бүлүү буолбута. Онтон бастакы миэстэ Наан Хаҥалас тахсыбыта. Дьэ эрэ уолтар таххана эрэллэр Александр Васильевич көрдүгэн дьэ уолтары манна уоттуу уолаттарга дьэ харахтарыгар уот биэрэ турар дьэ билин күрэхтэһиини күүркүтэр уонна дьэ билин аҕыйах кэминэн уолтар тахханнар хапсыһан саҕалыахтара. Бронза призера Хакерин Гран-при турнирын аатырар Хаҥалас хапсаҕайыны икки төгүл чемпиона Саҕалана. Бу Бүлүү хамаандатыгар 90 килоҕа Клим Иванов диэн элбэх киһи Клим Грегор диэн билэллэр. Атаҕар эчэйии ылбыта, бырааттар маҕаһыына күнүллэригэр ону ол диэбэккэ оттон манна кэлэн хамаанда туһугар киирсэ сылдьар. Бүгүн оттон үһүсүһү былдьаһыыга кыайдахпына мин фирменный двойковын көрдөрүөм диэн этэн турар. Олга тоҕолонуу сылдьар. Тоҕолонуу сылдьан алта килини бырахтым диэн этэр. Клим Грегор бу мантан хаҥастан иккис турар. Саҕалана отура кэбинэ. Дэлэстилэр, аны билин илии тутуохтара Алексей Карлович Варламов. Варламов. Онна Дмитрий Акимов. Судьялар онтон манна Егор Друзьянов саҕалыаҕа иккили үстүү хапсыһынан улартыһа сылдьабыт диэн эппиттэрэ. Егор Друзьянов бэйэтэ 65 килоҕа манна Чурапчы хамаандатыттан да киирсэн сөп этэ ситиһиилээхтик. Онно куһаҕан киирсэ сөп этэ вот. Оннук баа буолла дии. Үстээх улахан хамсаадьыт. Баадеме. Манна көрөөнөрө Бүлүү уолун бэйэн сэттэ килоҕа Федор Харлампьевы тобуол үчү бат киирсэр. Республика это быйылгы чемпиона. Оннук наар атакалыы сылдьар, наар кимэтилээн кииртэлиир. Онтон куруук тустууну көрдүүр. Бөҕөс хапсаадьыт буолар. Дэрэ. Дьахаттары бу намнар дьэлээх уоттаах боланнар дьэ тэрээһин үрдүк таһымҥа бара турар диэххэ сөп. Уот күөс хайдах эрэ музыка арааһынай. Оттон намнар туохтар булла дии. Күрэхтии ыыта үөрүйэх дьоннор спартакиада саха норуоттара спортивнай оонньуулара буолан ааспыта. Николай Тарский бирииһэ, боксаҕа республика чемпионата, ону таһынан бу кэнники кэмнэргэ хапсаҕайга федерация чемпионата. Уонна да атын улахан күрэхтэһиилэри барытын дьэ бу намнар олус күүскэ ыыталлар. Онтон Хамаҕатта буоллун, атын да нэһилиэктэр буоллуннар. Бүк холобура Хамаҕаттаҕа ыалы ыытар дэриэбинэҕэ Кубок Пеле диэн эмиэ олус үчүгэй футболга күрэхтэһии буола турар. Дьэ эһиги иннитигэр кыһын муннуттан таххан Михаил Сергеев Бүлүү турунан кэбистэ. Уол олох настройката күүстээх курдук. Оскуола оҕото диэтэххэ дьэ этигэр татуировкалаах иһин буолда. Бээтимэ туһунан лиистэс буолалаах уол. Онон дьэ көрүөхпүт ханна буолар. Уонна кыһыл муннуттан аҕыс сыллаах уол. Уонна утарсааччыта Михаил Прокопьев. Көрүөхпүт да хайда. Бэһэ буолутун бэлиэтии көрбүтүм. Бүлүү уолун. Күөх мунуттан Михаил Прокопьев Покровскайтан төрүттээх 2-7 сыл, утарсааччыттан 1 сыл аҕа буолар. Ото бу Михаил Прокопьев көҥүл тустууга үчүгэй тустар уол буолар. Кини ситиһиилэрэ элбэхтик көрбүтүм бу уолу республика иһинэн күрэхтэһиилэргэ өрүү үчүгэйдик киирсээччи көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Онон бу Бүлүү уола Михаил Сергеев көрүөххэ хайдах киирсэрэ. Туораттан көрдөххө Прокопьев арыый даҕаны ыйааһынынан биир-икки киилэ улахан улахан курдук оттон бу биэһин киилээх оскуола оҕолоругар биир-икки даҕаны киилэ элбэҕи быһаарар. Оннук бээ буолла дии. Бастакы баал ылбыт хапсаҕадьыт дьэ манна балаһыанньата тупса түһүөҕэ. Билигин көрдөхпүнэ Прокопьев олох эрэллээхтик көбүөр ортотугар турар. Ото бүлүүлэри манна хастан ааны бэлиэтээн этиэххэ сөп. Кэнники кэмҥэ дии. Оһуоба быйыл дьэ турунан кэлбиттэр. Онно. Хамаанданан тренердэр, хас даҕаны манна тренердаахтар, представителлаахтар. Халыҥ хамаанданан кэлбиттэр. Онно уолаттар олох элбэхтэр. Манна бүлүүлэр кэнники кэмнэргэ турунаннар да киирсэн эрэллэр. Кинилэр оттон дигинэн сыл аайы бииртэн биир хапсаайга сулустахха турар. Ол курдук оттон Николай Николаев, ол Игорь Софронеев кини төһөдөн кэнники кэмнэргэ намтан тустар буоллар киниттэн күн сирин бүлүүгэ көрдөҕө дии. Нэгэнти Нэгэнти элбэхтэр булаа дии бүлүүттэ. Николай Николаев туһунан этэр буоллахха кини 2 сүүрбэ үс сыллаахха сыл Ахан эрэр сыл. Сыл бастыҥ хапсаайдьыта аатын сүктэ. Онтон хаама элбэх очколаах, хаама элбэх кыайыылаах, хотулаах бөҕөс эрэ тиксэр. Оннук. Дьэ балтара мүнүүтэттэн кыра хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ ол курдук ахсаан 0-1-ге Михаил Прокопьев туһатыгар кини билигин баһылыы көһүлүү сылдьар көрдөххөттөн кыайан дэһэр буоллар бу кэбиэр ортотун кини олох эрэллээхтик турунан кэбистэ. Бу саантан харавын ыччат уолаттарга хапсыһыы саҕаланна. Борбуйдарын арый көтөхпүт уолаттар, ол эбэтэр ону суон бирис класстар. Быйыл эһиил оскуоланы бүтэрэр уолаттар сылдьаллар аҕыйах сылынан оттон аҕыйах ыйынан даҕаны, аҕыйах күнүнэн даҕаны буллабыт да бу хаҥа жыл кэнниттэн уже улахан дьоҥҥо таххан хапсаайдыахтара бу уолаттар. Онон хараххытыгар хатаан кэбиһин бу уолаттар аҕыйах кылынан дьэ эр дьоннорго тахханнар утарсыы оҥорор дьоннор буолуохтара. Төрдүн секунда хаалла хапсыы түмүктэрэ ахсаан 0-1-гэ Михаил Прокопьев туһатыгар. Хаҥалас уола баһыйаттан иһэр. Линдияттан Михаил Сергеев кимэтэлээн киириэн наада. Дьэрэ сүбэ күн хаалла. Сергеев ханна қара хамсанан баҕарбат курдук дьэ дьэ үлэлээн эрэр уол 15 секунда хаалла. Акымов киһитигэр ыалдьар муннуктан Бүлүүлэр да элбэх буолан олороллор. Мадьалитин байтара маһадьар манна Дархан булара було. Сэттэ секунда. Өссө күүскэ хардылаан киирэн сөбөтөн дигинэ. Хардылааҕа кыра ахпаатын ораһатыыр. Төбө хапты гынна. Ахпаатаан көрдө кыайтаран иһэр. Ол гынан баран бу Михаил Прокопьев олох үчүгдүк көмүскэнэн киһитин илиитин баайа сылдьар буолан бу туохха көппөтө. Онон барытын хапсыһыны кини хонтуруолу ыһырта. Хара маннагыттан онуттан ну бир ахсаанынан Хаҥалас хапсаадьыттарын инники күөҥэ таһаарда. Онон биһиги уолу аҕардылаан кэбиэхэй. Бүтэһик секундерге туох барынан үллиһэ таата. Гынан баран дьэти. Ото манна барсан көбүтэ мөһөп. Э, ону кайылы. Бална хоторбут. Охтон хоторбут сине бир. Анна. Дэрэ салгыы баран иһэбит биэһин биэс килэлээх уолаттар тахсаллар. Кыһыл муннуктан Бүлүү Боотура Сандал Прокопьев, утарсааччыта Ярослав Осипов, Хаҥалас. Ох, уолдьа сүүрэн таҕыста. Бүлүү уоларах баатта сүүрэн кэллэ бутта. Эти аркаттан тахалар эбит. Аркаттан тахсаллар эбит дьэ. Бу арка манна эмиэ болҕомтону ууруккун наада оһолаах оператордарбыт мантан үчүгэй баатык уолаттар сүүрэн тахаллар эбит. Намнар Үчүгэй баатык оҥорбуттар. Дэрэ, билигин Сандал Прокопьев Бүлүү уонна Ярослав Осипов Хаҥалас улууһа. Уолтар да киирэн киирсэн саҕалаатылар, сүүс иһийдилэр. Оттон бэһэ манна бэһэм Нааҕаластарга секундааны олорбутум иннинэн арый күөмэйим бүппүт курдук. Оо, дьэрэ, биһиги Саха Республикатын спорт уонна культураҕа министрэ, норуоттар иккилэринэ класстаах спорт маастара Леонид Николаевич Курнанов. Опа! Дьэ, быраҕа буолла. Тоже хайда. Ханна. Биһиги Леонид Николаевич Курданов түгөнөн туһанаммыт төрөөбүт күнүнэн аҕардылаан кимиэхэ кини бу иллэрэ күн төрөөбүт күнэ буолла. Вот Дьэ. Бэһэ. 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 Бэһэ төрөөбүт күнэ буолла. Дьэ, ахсааммыт биир бииргэ буола оҕуста. Ахсаан биир бииргэ. Сандал Прокопьев дьэ кырыһыбай бырагын оҕотто биниэ хайаны көрүөхпүт. Оннук, олох үчүгэй. Бырагыны көрдөрөн. Бүлүү бөҕөһө. Оо, дьэ Кыра, а, үчүгдүк тигирдэ бу. Бу. Ыраах атахха ыстанан киирдэ. Уонна киһитэ барсаары гыммытын наһаа үчүгдүк тутан ылан кырыһыбай бырагын көрдөрдө. Дьэ доҕоттор Михаил Семенов Бүлүү уонна Айсен Винокуров тустуохтара. Это бу Михаил Семенов Бүлүү уола балай эмэ биллэр тапсаажыт буолла. Чемпиона болар. Онно оҕолор ортолоругар улахан күрэхтиилэри бардан оттон кыайа-хото миэстэлэһэ дьэр уол. Онно кини кытыһынча аҕыс арыһыллаах. Онон то федерация кубогар өссө кини икки сыл тустуон сөп. Дьэ. Онно. Онтон эһиил эмиэ тустуоҕа. Тохсус класс. Дьэ, Айсен Винокуров утарсааччыта. Иккис дьөппөттөн сылдьар. Дэрэ хапсыһыбыт эмиэ салҕанар. Үһүс хапсыһыы ахсааммыт биир бииргэ турар. Дьэрэ Винокурова көрүөххэйиҥ, Айсен Винокурова Хаҥалас уола утарсааччыттан икки сылаҕа. Ото бу Михаил Семенов бэйэтэ Бүлүүттэн төрүттээх Бүлүү көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Оттон дьэ Айсен Винокуров Хаҥалас иккис дьөппө. Михаил Семенов туһунан этэр буоллахха, быйыл саас ытыллыбыт юные якутяне диэн спортивные якутяне диэн спартакиада ааспыта. Онно дьэ кини бу ол спартакиада уотун умаппыта. Онно. Ота мээнэ спортсмеҥҥа мээнэ киһиэхэ оннук чиэһи биэрбэттэр. Ол күрэхтэһиитэ бастаабыта спартакиадаҕа оҕолор кэннилэр. Онтон көҥүл тустууга Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатыгар эмиэ биир Эрэгиси Салҕанар билиҥҥи туругунан ахсааммыт отто биир бииргэ. Аттар олус интэриэһинэй. Саҕалаһан үчүгэй. Финалиһин киси саҕаланна. Арааһа маннык эрбии биитин кудук тэбис-тэҥҥэ бараллара буолуо. Уолаттар онно бүтэһигэр Даниил Иванов уонна Иван Алексеев баһарыктарын сөп. Оттон ол киисигэ хаттара Даниил Иванов аҕа барыһын кыайа яһадым. Огаман бэһэт Иван Алексеев Кузьма Сивцев пасечтан түһүстэ. Барытын түөрт хапсыһыны барытын кыайа сылдьар бөҕөстөр олох аҕыйахтар манна тарбахха баттаналлар хим ким эрэ кыайтарар хим эрэ ким эрэ кыайар. Тоҕо этэ көртөм манна туох диэн дии эн холобура күрэхтэһиигэ тиэҥҥин боростуой күрэхтэһиигэ республика чемпионата тиэҥҥин хайдах куруук киирсиэххин сөп эргиир барыаххын сөп ол гынан баран онно били хаачыстыба наһаа туох буолла бытта барыта күстээх хапсааччыта буолбатах отто бу уонна федерация о кода опа тохтоһох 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 таарыйда диир манна федерация кубогар буолларан холобура түт хаамый чулуун кытта киисаамылар ол иһин киһи бутан сылайар эбиттиллэр мэһэ манна уолаттар уонна тобун накал киһи накалта халайар бастатан туран накалта халайаллар эппиэтинэстэн Команда эппиэтинэһэ эн сылай бүтүн улууһу сүгүнэн киирэҕин манна эн бу улуус баһылыктара бары көрөн олороллор, төрөппүттэрин көрөн олороллор. Киһи барыта маныыр. Оскуола оҕолоругар оттон өссө күүскэ туох буолуох ыйааһын буолуохтаах учууталлара, директордара, бииргэ үөрэнэр оҕолоро бары көрөн уолларыгар ыалдьа олорор буолуохтаахтар били. Даксаамыт биир нолга. 30 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Винокуров. Михаил Семенов кыайан иһэр. Дьэрэ билигин оттон Айсен Винокуров Үлэлиир Хаҥалас уола. Тохтоо. Ох, хата. Тохтоо, тохтоо, тохтоото. Уон секунда хаалла. Кытаанах көмүскэне бол. Курапты күүс көрләнere. Михаил Семенов. О, Михаил Семенов. Да, кытаанах турулуһу болла. Анна. Абытай киси уолла онуттан Михаил Семенов Бүлүү эдэркээн хапсаҕадьыта. 2008 сылга күн сүрүн көрбүт хапсаҕадьыт дьэ бу киссигэ тыҥааһыннаах хапсыһыыга 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны баһыйа тутан бэйэтин хамаандатыгар биир кыайыы сырдык сырдык аҕалла. Инньэ гынан дьэ Бүлүү хамаандата 2-1-гэ кыайан иһэр. Сеттон килилээх уолаттарга тахсабыт. Дьэрэ Дмитрий Винокуров, дьэ бу бүлүүлэр биир хаамый эрэнэр буоллара. Олох үчүгэй Азия оҕолорго оҕолорун хапсаҕайга чемпиону буолар. Быйыл Саха аренаҕа аҕыйах оҕону киллэрбиппит. Олортон министрэ бу Дмитрий Винокуров буолар. Онон туттарсааччытын олус эрэлээхтик кыайбыта уонна кинини утары тахсыыга Хаҥаластан Айаал Слепцов. Дэрэ. Уолаттар эт саастыылар. Дмитрий Винокуровтан Бүлүү Өкүндүтүттэн сылдьар буолар. Онтон утарсааччыта Айтал Слепцов, Айаал Слепцов бастакы дьөппөн. Дмитрий Винокуров оттон кисэрин көрөр бу олта греко-римскэй тустууга республика эмиэ призеру болар. Оны көңүл көңүл тустууга эмиэ республикасы куратиилер кыйлаахтара, хотулаахтара. Оны дьэкитин удара хаддара быһыта таһаата эр киһилии. Типпи хоппут уол таҕыста. Аял Слепцов Дьэрэ Дмитрий Винокуров Аял Слепцов хапсыыларын саҕалаатылар. Хапсаҕайга кыайыыта-хотуута Дмитрий Винокуров кини элбэх. Кини оттон Азия оҕолорун кыайыылааҕа буолар. Кини республиканскай күрэхтэһиилэр аар дархан ааттарын хаһаайына буолар оҕолор ортолоругар. Онно Дмитрий Винокуровы көрүөххэйин хадда киси буолары. Арый накрученный хапсаҕа диттен этиэххэ бу тэбээтин сааһыга. Оп, ону Павел, оттон Дмитрий Винокуров туһунан этэр булаха кини республиканы ылан баран Азия сүүмэрдии хамаанда киирэн элбэх эрчилиини ааспыта. Онутан сүрүн тренер Болотин Саванов этэ. Болотин Саванов маннатан элбэх албаһы үөрөппүт буолуохтаах. Бу, абыйдаан көрөр бу. Көрөн, көрөн кэбиһин şu бат оҥоро хата оҥоро хыста. Инне өссө хаттар тиһэҕэр тиийэн оҥорбут уола киһитэ баран да халын сабар. Онно. Бастакы баала дьэбээтигэр Аял Слепцов. Аял Слепцов суруна. Айаас Слепцов ок хада тэбэн көрөр. Бу Дмитрий Винокуров дьиҥнээх хапсааччы дөйө плана Айаас Слепцов көҥүл тустуунан дузмаатык эрчиллиитэ көстөр. Хада илии баайара, хайыра, бу захваттан куттамакка киирсэрэ тустуук буолуон сөп буҕо. Ок, Дмитрий Винокуров арааһынайдан киитилээн көрөр. Муннукка Дмитрий Акимов уонна Алексей Варламов уолтарыгар ыһытаан хаһытаан эмиэ инньэ бүргэ сүрдүгэр олороллор. Киси салҕанар. Тобу уолтар марын сатына аһарбытын курдук эһиил номно эр дьоннорго тахсаннар 65-70 килоги кисиэхтэрэ. Онно эмиэ санаабар маннык халқы хапсаҕайыга бэринилээхтик эрчилиннэхтэринэ, бээлэрин эттэрин хааннарын куруук сайыннара сырдахтарына оннуттан хапсаҕай мээнэ эбиттэхтэринэ улахан хапсаадьыт буолтарын сөп диһаны. Оннук бээ буолла дии. Доктора барыта баар уолтарга. Винокуров быйыл аҕыйах күрэх тиһигэ кыттыбыта эр дьоҥҥо. Николай Давыдов даҕаны буоллун бырааттын аҕыһыыннар да турнирдары киирсэн көрбүтэ бэйэтин холонон. Дьэ онно ханныттан үллээн эрэр уол. Хапсыы түмүк. Оо! Опа! Винокура! Уол да уол. Дьэ мен уолуттан хапсаайдырын олус сөбүлүүбүн. Наар атын күүс истииллээх. Онотон дьонноро киирэн биэрдэр даҕаны олох күүскэ суллартыыр уол дэ бэт шортигар көтөрө Аттара кимиэхэ эрэ тугу да гаастыы дьэ киһи. Дьэ. Бу. Көрөн кэби. Дмитрий Винокуров. Кырабай олох. Олох Алы Баска Василий Стручков дьэ көбүлүр албаһынан эмиэ. Санаттан эрия тарда. Олус сүдүк сулларда бу. Кыыра-кыыра киисэр диэбит да. Кыыра да такуул буо. Олох үчүгдүк дьэ. Утарсааччытын кыайан дьэ Бүлүү хамаандатыгар үһүс очкону аҕалла. Ахсаан 3-1-гэ Бүлүүлэр инники күөҥҥэ таҕыстылар. Дьэ. Эраны аҕа уһун килилээх уолаттар тахсаллар. Бүлүү хамаандатыттан Виктор Черков. Хампа уохтаах буо. Дьэ, Хампа уола тахсар. Утарсааччыта Владислав Родионов. Нөмүгү. Хампа диэнтэн нэһилиэги бары билэр буолтаахха дили сол кытыты турар Бүлүүттэн 70 километр. Аатырбыт кафе я. Дьэ, Хампаҕа анна. Оттон Хампаҕа аҕыйах хыл бу Руслан Сивцев Чурапчы Чакырын уола тиийэн үлэлии хамсыы сылдьар, тустууга арчыйар. Руслан Сивцев ханна да тиийдэр, куруук уолтары таһаартыы сылдьар. Онуттан онуттан Руслан Сивцев уолтара хандара куруук хомуллан, онуттан эппиэтинэстээххэ бээтин көрдөрөр уолтар эбитен бэлиэтии көрбүтүм. Бээһээ эмиэ олус сүрдүк киисибитэ бу Черков кино. Хоттобутун өйдөөбөппүн бу Черкову бээһээ. Олус сүрдүк киисээтэ. Утарсааччы тоттон Хаҥалас уола Владислав Родионов нөмүгүттэн төрүттээх утарсааччыттан биир сыл балыс. Онон эһиил буол эмиэ кэлэн киирсиэҕэ. Дьэрэ Бүлүү уола Черков хаддар эмиэ көбүөр ортотун биэрэн истэ. Ол курдук оттон утарсааччыта Владислав Родионов. Ок, ону дьэ билигин Черков үллээн эрэр. Күүһүнэн уоҕун отто Черков арый баһыйар курдук. Бу атака киирэн көрөр. Рахпайттан. Арый үстүө көтөрдүк курдук. Биир баал. Хаҥаластарга хайаан да кыайыы наада. Онон билигин дьэ Родионов элбэҕи баһарар диэн этиэххэ сөп. Онно киси салҕанар. Онтон манна олус элбэх көрөөччү кэллэ. Биир да миэстэ суох. Биир да миэстэ суох. Онно яблоканы бырахтахха дьон түһүө. Икки тээһинэн дьэ манна ыһыы-ыһыы. Буолторто бу осунан бу спортивная саалаҕа, бу спортивный уораҕайга улуу киһилэр буола сылдьыбыт спортивный уораҕайдара буолар. Онто бэһэ манна үөһэ бүлүүттэн ыйыталастым, онно үөһэ бүллэр. Бу биһи залбыт диллэр. Биһиэхэ бу зала залга кэлэр олох наһаа үчүгэй диллэр. Дьиэбитигэр кэлбит курдук кэлэн киирсэ дьиэбит, оннуттан бу манна элбэх кыайыыны иһитиспиппит диэн кэпсииллэр. Онуттан көрүөхүп бүгүн хайдаан бытта. Дьэ. Онно. Оттон уосунан Хапсаҕай Федерация Кубога республика биир хаамай дьон болҕомтотун тардар күрэхтэһии буолар. Маннаттан бу залаҕа олорооччулар буолбакка биһи трансляциябытын YouTube каналы онон бу киси кэнниттэн бырҕылары элбэх киһи маны сэргии көрөр. Билин республика спордун фанаттара үксүлэрэ бу Федерация Кубогынан тыын олорор буолтаахтар. Атака киирэ сыста. Ону бэ була дии. Дьулустаан. Оното бу Нам сирэ-уота, Эҥсиэли хочото хаддара мин бу онно Намҥа куруук спортивный эрэ событиеларга кэлэр буоламмын Намҥа кэллим наана хадда долгуйан киирэн барабын. Дьэ билигин үчүгэй күрэхтэһии буолара буолуо ийэмин өрүү кэтэһэбин. Онтон Көрүөхпүт, уонна күндү көрөөччүлэр аҕыйах нэдиэлэнэн көҥүл тустууга Николай Тарский бирииһэ ыытыллаары турар Уус Алдан Бороҕонугар. Онно дьэ эмиэ биир олус улахан историяҕа киирэр спортивнай уораҕай тутулунна. Онно дьэ Тарский бирииһэ ыытыллыаҕа. Дырак. О, хада дьэ. Үлэлээн эрэр да. Бириэмэтэ 30 секунда хаалбыт. Владислав Родионов күүскэ үлэлээн эрэр. Бу, чут. О, хатахы киирэр утары. Күбэт таһарын биэхэ бэтиннэ. Сүбэ секунда хаалла. Дэ киси буоллар. Ох, свисток, ох. Ох, Отжахай Родионов ылык айгылаах оҕобут. Көбөт таһаранне. О! Тобуктан үстэ. Виктор Чирика, Ахсан түөт бирге. Бүлүүлэр олох күүскэ хомулла киирбиттэр, оҕолорго түөт бирге. Эрнэхтик баһайан эрэллэр. Онон дьэ биһиги Чириковы аҕаталыыбыт Виктор Чириков олоҕор биир хаан улахан көйдүн истэ. Оннук баа була Онон дьэ Бүлүү хамаандатын, Бүлүү улууһун. Онтон Александр манна составы көрөн бараммын, ха? Иллэрээ күн бу Бүлүүлэр составтарын көрөн бараммын, адьахай перспективнай состав эбитен, бэлитигэ бүтүм эдэр состав бу уолаттар өссө хомуллан ыһыллыбаккалар биир сомоҕо буола сырдахтарына аны ыһыл өссө үчүгэй киирсэктэр өссө. Олох үчүгэй составтаахтар. Ветераннар эдэрдэр, эр дьоннорго хамсаадьыттар үчүгэйдэр уонна кинилэр перспективалара билигин өссө үчүгэй уолаттар ветеран буолаары сылдьаллар Бүлүүгэ. Оннук. Онон да көрүөхпүт аҕыйах сылынан Бүлүүлэр тугу эрэ хамсатыахтарын сөп. Дьэ эрэ, ыарахан ыйааһыннаах уолаттар Илья тахсан Семенов. эрэллэр. 80 килэлээхтэр. 80 килэлээхтэр дьэ. Дьэ, 80 килэлээхтэр. Илья Семенов эмиэ хампа уола уонна 80 килини аһар үктүр уолта киирэллэр били. Э, оннук, бырастыгынан. Илья Семенов хампа Бүлүү. Уонна Алтыһыллаах төрүөх уонна Арчылан Никифоров Хаҥалас икки хэттэ нөмүгү. Бу Арчылан Никифоров Юрий Никифоров төрөппүт уола о хада уол дьэ олох наҕыллык хааман уолта бара дьэ сүрэн тахара эпохта уол олох ханна да саабакка хандара король курдук такырдар олоҕа муҥур ыраахтаа курдук уол хааман киирдэ билигин да хаҥаста бары уолу кэтэһэ олороллор бу кини аҕата Юрий Никифоров көҥүл тустуу Российскай Федерация спордун маастара хапсаайдаһан тустууга Саха Республика спордун маастара Билиҥҥи да кини О, хада! Хампуола тахы киирэр. Алта бирге болла, алта бирге. Харамай түрген кыйы болла бола. Оннук. Олох бес бирге болла. Асан Ашиш. Бес бирге. Дер, доктор, манныттан ыйахан диэн улаханы баһарбат. Жа Семенеп Бүлүү хампатыттан өттөөх түргэн кылбар кыйыны ситиһэн оло баланын киби балаапыта. Оннуга кити герат хоразы ухаппакка атахы кирим диэбит. Онно бу. Хонно ханнахан баран же. Онно. Табу Руслан Сисеп. Уола ме хампалар. Оу, үчүгэй кадр буолбута. Онно. Бутта. Олох үчүгэй. Бу олта тэҥҥэ хыртаҕан аны аҕай хылынан тоҕон тоҕон килин харыктыыр эр дьоннорго Тыллан хабыллан туруоҕа, оннуттан бэйэтин аатын үчүгдүк дорҕоонноохтук аатытыан сөп буол диэн. Дьэ, убаастабыллаах, ытыктабыллаах бэтэрээннэр таҕыстылар Алтон киилэҕэ Бүлүүттэн Анатолий Сергеев таҕыста. Утарсааччыта билигин тахсыаҕа Саха сирин аатырбыт хапсаҕайчыта Манчаары оонньууларын үрүн Манчаары оонньууларын кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс уонна боруонса медалин хаһаайыннара республика элбэх төгүллээх кыайыылааҕа Олжа Тимофеев. Улахан аан. Ылдьаа Тимофеев туохтула. Хапсаҕай Хаҥалас улууһун хапсаҕайын сирэйэ диэн. Этиэххэ наада. Прокопий Петрову кытта диэххэ. Прокопий Петрову кытта тэҥҥэ. Оло Ылдьаа Тимофеев биир улахан хапсаҕайдьыт, улахан маастар. Бу көрөн кэбиһин. Уолтар эрдэттэн аатын ааттыы ааттыы иликтэрин сүрэн тахара буохта Ылдьаа бу оруйа кэтэһэ турар буохтаах. Көрдүгэн кини аатын ааттаатаҕына билдэр таххардыы. Бу уола кыратык долгу эриин буолтаах манна улахан маастар барыта хонтуруолу турар. Бу. Киберге тахсан эрэр. Олда чемпионат улахан маастар көрөккайын. Ото бу кисига кини улахан фаворит. Ылдьаа Тимофеев. Ылдьаа Тимофеевтан быыта таһата олох эдэр курдук баттаҕар онон манан кырымахтаммыт бытта. Онно. Баттаҕа арый хара дьүһүннэҕэ эбит олар киһи байтарын да балыйтарын да хаптаан бүтэрэн бытта. Дьэ киси саҕаланна. Тонна бу Ылдьаа эр дьоннорго баһайтарбакка дьэн бүтэрэн да кытта киһи. Дьэ. Бытта. Эр дьоннорго кыайа сылдьан диye. Кыайа хото сылдьан. Аял Павлов кудук тиэхэ Онно эр дьоннорго бу Манчаарыга миэстэлэһэ сылдьан бэтэрээн буолбут киһи болар. О, хата бэтэрээннэргэ таккан баран олдьа олох харды хааматылы диэн кэтэспиппитин кини онтон онно боростуу сылдьар, барытын оҥоро сылдьар. Сорох бэтэрээннэргэ киһи этэрди. Бу бу киһи таккан бэтэрээннэрэ кэһэтилэри ол ыйыппыт олох. Лидер буолбакка сылдьар бэтэрээннэр эмиэ бааллар. Онто Ылдьаа олох бэйэтин аатын барытын аһаҕастык кини күүстээх хамсааччы буоларын көрдөрө сылдьар киһи. Ылдьаа умса, умса тардан көрөр. Ол гынан баран дьэ Бүлүү уола бастакы баалы суруммут этэ Бүлүү уола. Эдэр бэтэрээн буолар. Онно. Анатолий Сергеев аҕа уһун өс. Аллаахтар Анатолий Сергеев хайдара Оннук киһитин ыга сылдьар. Манна тон инники атаҕын турарда да Ылдьаа Тимофеев сыбыс гынан атахха киирэн хаалыан сөп. Онон тон Сергеев Ылдьаа Тимофеев оттаһаамый албас ас таҥас биэрбит албаһа кининэ. Отбрасывание да. Ох, туох булла дии. Утары атахтаан. Утары Онно. Кимиэхэ баҕарар киирэр утары атахтыыр. Кыратык хардылаан бу. Ылдьаа Тимофеев икки атахха ыраахтан чаҕылҕаны киирэн утарсааччы күннэри көттө уонна оттон кыайын этистэ. Ылдьаа Тимофеев, Ылдьаа Тимофеев оттон мин санаабар киһи да быһыытынан олох элэккэй уол, олох үчүгэй киһи куруук көрүстэхпитинэ өр баай көстө Ылдьаалыын олоҕун-дьаһаҕын ханна бултуйбутун дьэ волейболлуурун иин барытын дьэ кэпсиир футболга эмиэ олох үчүгэй оонньуур дии Ылдьаа Эдэрэ футболлуур модуҥҥа кэлэн ахсааммыт икки икки биэскэ буолла. Анна Бүлүү хамаандата иннигэр иһэр иһин биэс. Ол гынан баран дьэ хаҥаластар манна Прокопий Петровтаахтар Дьэрэ Дьэрэ Ньукулай Ньукулаев таҕыста. Иһи Бүлүү Баппаҕайытыттан сылдьар Дыгын оонньууларын элбэх төгүллээх призера, элбэх төгүллээх кыттыылааҕа Бүлүү Боотура Ньукулай Николаев уонна утарсааччыта Роман Охлопков, эдэр бэтэрээн. Ньукулай Николаев оттон билигин Накыҥҥа үлэлиир вахтаҕа 28 сыл үлэлиир, 28 күн үлэлиир, 28 күн сынньанар. Николай ки олох ветеран диэбэт дибит да. Кини тон ветеранныга такыбыта үс хас сылга барда. Уонна уол олох эдэр чэмэлэкээн көрүннээх уол. Никер Николай Николаев оттон бүгүн оонньуутун бу чэпчик айаннаах уолтар кыттыахтарын сөптөөх өттүн портативы Көрдөрбүт киһи, бэйэтин холобурунан оҥорбут киһи, Дыгын оонньуутун хас да төгүллээх үрүҥ көмүс призера, от оккуутугар Саха Республикатын Россия, Россия чемпиона. Онтон улахан спортсмен буолар. Сулус диэн, оттон кинини бары билэллэр. Николай Сулус Николаев диэн. Дьэ көрүөххэйиҥ. Уонна кини утары тахсыаҕа Роман Охлопков, Хаҥалас. Нөмүгү. Хаддара Александр Васильевич онур кун титулаатаата э Биһи Биһи манна шүндүк уолу хаддара билбэппин ол гынан баран тону онур уһуннук ааттаан өлбөх көртиигэ местэспит уол эбит. Да. Ото кини эдэрдэргэ киисибитэ болар аха. Эдэр ветеран болар эбит бээтэ тыынча аҕоһону сыллаах урут сүбэтигэр сүбэ китиэр диэри күспүт тустубут болоса. Дьэ, Николай Николаев оттон көрүөххэйиҥ ханна буоларын балаҕаччыттан төрүттээх бэйэтэ ол хада атахы киирэн көрөр Өр сылларга баһааны улууспа үллээбитэ. Күнүнэн уоҕунан былыры бэһэттэн Александр Гаврильевич Петицинны туһунна. Онотон Александр Петицин бүтэн күнлэргэ атаха киирэн суллабыта абыдай күүстээх киһи эбит диир. Олох тимир курдук киһи диир. Дьэ көрүөххэйиҥ. Дыгын оонньуутугар дьэ Николай Николаев дьон сүрэҕин сүүйбүт. Сүүйбүт киһи буолар. Дьон өйүн санаатын уларыппыт киһи буолар. Онтон дьон убаастабылыгар киирбит киһи. Бастакы баалы Николай Николаев. Бастакы баалы сурунар. Үлэлээн ылла. Көбүөр тыһыгар анньан. О, када! Олох тохтообот Егор Николаев. Үллээбитин курдук үллээн бара турар. Хонноҕун аннын билин бере сылдьар. Онтон дьэ Роман Охлопков урут эдэр сылдьан Леонид Николаевич Пердоновтуун иин бигэр чилип буолуоса. Бытта. Прокопий Петровтуун. Дьэ, доҕоттор, ахсааммыт икки нолга буолла. Николай Николаев өссө төгүл. Оҕо махадара сүөхтэтиэх курдуга Николай. Атаҕа, наһаа үлүһү. Опа! Улунга он умса тарды. Николай Николаев! Үһүн итиэр көрөн кэбиһи. Хоп, сальтоларын да диэбитим. Сальтолана да киһи соһуйбат. Да. Битерэн диэтэххэ дьэ олох. Көрөн кэбиһин. Эдэр ол курдук, а? Дьэ, доҕоттор, ахсааммыт алта киэ буолла, бүлүүлэр олох. Бэккэ хаалаатылар, алта ки диэн уже серьезно заявка буолла дии. Оннук. Онон дьэ Николай Николаевич биһи кыайыытын эҕэрдэлиибит. Ооллоох үчүгдүк дьэ. Умса тардан түһэрдэ. Уонна биһи Николай Николаевы мантан дьэ күрэхтэһиилэргэ өссө бахты көрөбүт буолуо. О, дьэ камера кэлэн күллээбит эбит олора. Дьэ өйдө кадрдакка эбит. Дьэ билигин иһин итиэр кыһыл мунтан таҕыста. Дмитрий Иванов. Оҕоһон килэ Илбэҥэ уонна Прокопий Петров. Прокопий Терюген Петров. Дьэрэ. Олох үчүгэй киирсии буолар буолуо билигин механавар. Прокопий Петров маннаттан уайбыт көрдүгэн хин өр билиһиннэр эрэ буолар. Бытта. Кунрук ба. Кыйбыта хоппута. Ох, дьэ Прокопий тахсан эрэр. Тахсан эрэр саха аатырбыт хапта аатырбыт хаптаҕайдьыта Прокопий Петров Россия эр дьоҥҥо көҥүл тустууга уонна бэтэрээннэргэ чемпиона буолар. Отон Россияҕа кытыынча кыһылга Дьокуускай куоракка тылыбыт Россия түһүлгэтигэр Бастырыга кини сире көрсөн Мурат Рамазановы, сире көрсөн Рамиль Исламовы кыайталаан турардаах. Онотон Туймаада хочотун барыларын үөрдүбүтэ. Онно аан дойду түһүлгэтигэр тиийэн тустан турардаах. Онотто кини Гиви Сисуари уонна Дамир Захардинов диэн бөҕөстөрү кытта күөн көрсүбүтэ. Прокопий Петров оттон бэйэтэ хапсаҕайдаан тустууга Хаҥалас хапсаҕайын ардахнаатын хаһаайына, республика чемпиона, элбэх күрэхтэһии кыайыылааҕа. Онно эр дьоннорго билин даҕаны эр дьоннорго киирэр оллар Прокопий Петров элбэх күүстээх хапсаадьыты сулларар, элбэх эдэр хапсаадьыты соһутар, оннуттан кими баҕарар дьохсотор киһи буолар. Федерация кубогар оттон бэһээ бүгүн Прокопий Петров хотторуу хомолтотун билэ илик. Түөрт хапсыытын төттүлэрин кыайбыт. Бүгүн оттон Федор Даниловы кыайан турардаах аны. Үөһээ Бүлүү бөҕөһүн. Торбакка хабыдым ол кишини. Онон дьоттон Прокопий Петров Федор Данилов эмиэ эдэр бэтэрээн, күүстээх атахха, атахсыт бэтэрээн буолар бытта. Бу өйдөөн көрөр Александр, бэтэрээннэр олох атахха киирбэттэрэ. Бу те аҕыс уон киллэртэн үөһэ олох аҕыйах ахсааннаах киһи атахха киирэр бэтэрээннэргэ. Барыта үөһэ грекоримскэй тустуу курдук кинилэр кэннэрэ үөһэттэн тусталлар. Илиилэринэн сулунгалаһан, корпуска үлэлииллэр. Федор Данилов олох атын хапсаадьыт. Кини финалга таҕыстаҕа биһигини туһунан эмиэ кэпсиэхпит. Билигин биһиги иннибитигэр, биһиги бэйэтэ кыраангытыгар Дмитрий Иванову уонна Прокопий Петрову көрө олороҕут. Дмитрий Иванов настройка күүһүнэн киисээдир. Аны дьэ илин атаҕар хаҥас таараны тэптэрэн бистэ, ол иһин дьэ аны кыратык доҕолоннуур. Ол гынан дьэ тулуйарыгар тиийэр. Уопсай ахсаана 5 билгэди. Алта киэ. Алта киэ. Бүлүү. Боотурдара. Инники иһиллэр. Бүлүү бөҕөстөрө. Бүлүүлэр оны үс эрэ кыайыына хаалбыттар диэбиттэр. Кинилэр буоллаҕына Дмитрий Ушинскайдаахтар, Роман Николаевтаахтар уонна Николай Николаев бар. Оны таһынан Федор Харлампьев, Григорий, Василий Григорьев. Олох бетоннар деді. Хаҥаластар арыйдааны балаһыанньа уустук курдук. Ол баран дьэ Хаҥаластарга Ачиржап Ачиржапов бар, Ларион Андреев бар. Данил Иванов. Данил Иванов деді. Прокопий дьэбээтин тугунан үлэлиир, үөрэ сылдьар. Тутуспат киһитэ бутталох Дмитрий Иванов. 10 секунда хаалла. Тугу да отторбот. Халын сөп. Кыйын иһэр курдук. Анна. Дьэ. Олоттор кустуһаллар. Дьэрэ Прокопий Петров, Хаҥалас. Алта үскэ буолла. Уопсай ахсаан Хаҥаластар кыйыларын арыый чугаһатта. 6-ға. Прокоп Петров дьэ чугаһатта кырдьык. Ол баран дьэ хаҥаста былаһынылар уустугурда. Бүлүүлэр олох эдэр састааба буттар дьэ. Дьэ. Эр дьоннорго даҕаны Эдэр кэскиллээх. Онно биир хаамай кэскиллээх хамаанда Бүлүү хамаанда буолара буолуо. Оо, дьэ, Клим Иванов тахсан эрэр. Клим Грегор. Клим Макгрегор диэн кыратык ити атаҕар доҕолоннуур. Кини бу бырааттык наҕыһыннарга хапсыһыыны кыайан баран туох оҕороору салгыҥҥа тэбээри. Онно өлөрбүтэ. Онно онно өлөрбүтэ. Бүркү түһэн испитэ. Атаҕын. Хаттара барда кинилэр үчүгэй баа кэпсээн таххан иһэр. Клим кэннэ бэйэтин кытта кэпсэттэххэ эмиэ уол чаҕылхай уол чаҕыл ыччат наар кэпсээн-ипсээн аттара барыта кинини туох баайа гынан үчүгэй баа табыллан иһэр бытта. Ону Клим киһи быһыытынан, хапсаадьы быһыытынан, саха быһыытынан дьэ барытын тутуһар, сиэр-туом баар киһитэ. Дьэ, кыайар уоллар биһи манна Климы көрүө этибит. Хайдах туттарын хаптарын, хайдах двойкатын оҥорорун, уонна дикини утары хапсаайдаан тустууга, ону таһынан мас тардыһыытыгар республика күүстээх мадьыныта, хапсаайдаан тустууга республика күүстээх хапсаадьыта Ньургун Уваров тахсар. Ньургун Уваров эмиэ этэ-иинэ. Олох үчүгэй. Киһи ветеран диэбэт киһитэ. Уган матасаха убай кэнэ хэтто хэтте аллах. Ветеран буолбут алты сылыгар барда. Төрдүн алталаах киһи. Оттон Клим Иванов аҕыһон биир сыллаах төрүөх утарсааччытыттан түөрт сыл балыс. Клим Иванов оттон Александр Дюбовтаахын бастакы сылларыгар ветеранныга таххан баран олох. Иттен биир улахан күрэхтиини бартын. Тиэрэ көтөн иһэр этэ. Харды хаматылаабыта. Бо! Клим! Барабит! Где двойка? Опа! О, тоҕолоннон ылар. Ону үчүгэй катаха киирдэ. Двойката барда. Доҕолонну сылдьан уол. Уол дьэ олох кыйнаҕалла бэт дойдутугар. Онно биһи Клим Иванову аҕадылаан кэбиһэр. Уол доҕолну доҕолну тахха хаалла. Доҕолну доҕолну тахха барда уо. Дэ кыратык сааланы уһугуннарда. Көрөн кэбиһэр. Сэттэ үскэ буолла. Өдө сөдө тата илииттэн туора охсон баран. Онно Клим Иванову кыайтын өсөтүгөр аҕардылаан кэбиэхэй. Бу. Тэбэ тэппэппин диэн туккуйдан ман тэбэн бистэ ебит туо. Атак наһаа бастакытын тибилир курдук кырыһыбадык тэппэтэ вот атаҕар ыйыдьар эбит. Атаҕар ыйыдьар бээ улла. Ол гаматан Бу. Аны двойката барда. Болду. Он же Клим Иванова кыйытынан аадылыкай. Дьэрэ билигин Көстөкүүн Мандара Бүлүү. Эдэр ветераны бу отто бэһэмэ биир открытие уллайан диэххэ наада. Олох үчүгэй кииристэ ветераннарга. Бу Константин Мандаров быйыл ахсынньы ыйга икки республиканскай күрэхтэһиилэри кыайда. Онно ветераннарга хаҥа таххан баран ону Оторут Мин бу олох холобура хайдарын улаханнык көрбөт этим эр дьоннорго. Онтон сүбэтигэр сүбэ китиэр диэри күүскэ тустаман тохтоон хаалбыт эбит уол. Уонна бу билигин ветераннарга кэлэн эмиэ киирсэ сылдьар. Утарсааччыта эһигин итиэр таххан иһэр Федор Самсонов. Хаҥалас улууһа. Аҕа 11 сыллаах дьөппөттөн төрүттээх Константин Мандаров утарсааччытын кытта эт саастыылар. Дьэ көрүөххэйиҥ. Мандаров оттон урут киһи хараҕар быраҕыллар. 6 70 килилэргэ киирсэ сылдьыбыт күүскэ тустуу буолуон сөп. Хапсаҕайдаһан тустууга. Билигин арый даҕаны бу ыйааһына тахсан Онон хамаанда туһуттан 90 килин аһар ветераннарга киирсэ сылдьар. Бу! Хада! Биир баа. Кыһыл мунтан тустар Константин Мандаровка. Самсонов дьэ Федор Самсонов үлэлиир, тэбэн көрөр. Мандаров дьэ киитэлиир. О, када, мантан көрдөххө кырдьыгыттан Мандаров туттара-хаптара. Онотон кииттэлиирэ, балаһыанньаларга үлэлиирэ, хонно ханнын биэрбэтэ. Утарсааччытын хайыы хонтуруолу сылдьара хапсаҕайдаһан тустууга кыайыытары элбэх курдук көстөр. Оттон Федор Самсонов күүһүнэн-уоҕунан уонна ыйааһынынан быдан улахан. Бу, көрө киһи Мандарова. Олох үчүгэй ол. Аҕыс үскэ. Дьэ да, бүлүүлэр олох эрэллээхтик ыраҕынан хаалларын эрэллэр. Утарсааччытын бүтүрүтэн кылбар кыайан иһэн Константин Мандаров дьэ Бүлүү хамаандатыгар олох наадалаах очкону аҕалла уонна билигин бүлүүлэр Бир кыайыны ситистилэр даҕаны бронза медаль түөстэрэ кэтиэхтэрэ. Аҕа сүүскэ ким маннык ахсаан болу диэн аабыта эбитэ буолуой? Ким Константин Мандаров бэйэтин бэккэ көрдөрдө. Ол гыммыттан манна саҥатын аһарыахха наада. Федор Самсонов бу иннинэ хапсыһыыга эчэйии ылбыта, онкото баҕар эмиэ таайбыта буолуо, билин да бу тобугар нэһиэлэ тура сатыылдьар. Онно. Ото Мандаров хайаабыт буолаа дьэ Александр. Били эдэр сылдьан хосайдамман тохтоон хаалбыт. Онтуота билигин новорон үчү. Холобур кини сибиэһэ сылдьар дьэ бутта. Онно. Наар олох олоҕун тухары бу бэтэрээннэргэ диэри хапсаардыы сылдьыбыта буоллар санныта тобуга баҕар эчийии буолуота кини билигин көрдөххө олох сибиэһэй сүүрэ көтө сылдьар. Онто кыратык форматыгар киирдэ даҕаны өссө күүстээх хамсаадьыт буолуоҕа буо. Бу. Константин Мандаров олох үчүгэй ахсыс очкону хамаандатыгар аҕалла. Дьэ уонна билигин бэйэн ситти кэллэҕин тирэһинэ киирсии саҕаланар. Ол курдук Федор Харлампьев, Бүлүү. Республика. Петр Дьулус Петров, Хаҥалас улууһа. Петр Харлампьевтан республиканы быйылгы Петр Алексеев чемпионатын 5 кириҕэ олох эрэллээхтик ылбыта. Доминичир стилинэн де. Наар атаакалы ыдьар от курдук тусторуо көрөөнөр билин таҕыстаҕына тохтообот наар бастык. Оннуттан ыйааһын үүнэр көстөр диэбиттэр. Барылартан улахан, барылартан күүһүнэн уонан баһыйар курдук. Бу холобура аттыда турар Россия Жендринскай бэй 62 килэ киирсээччи дьэ. Хапсайдахан тустууга кииртэн бутан улахан курдук. Онно декени утары Джулус Петров утарсааччытыттан 12 сыл балыс уол 2005 сыллар төрүөх бээһэҥҥэ оскуола оҕото. Уол эмиэ куһаҕан отут киирсээдэр дьэ. Федор Харлампьев көрөөрү биле. Кити град олох үллээн кирэн барыа бу. Федор Харлампьев манна хамаандаты быһылы кыйыны аҕалаары күүскэ турулаһыктаах Дьулус Петровка сүтэрэрэ суох. Бу. Олох күүскэ киитэлиир. Федор Харлампьев. Ок, октен көрөр. Биир сиргэ турбат олох. Алда киси буолар дьэ уолаттар киирэннэр хапсыһа дьаллар. Ок, сытардан көрөр туохтоох. Бастакы баалы дьэ. Бастакы баалы Дьулус Петровка биэрдилэр. Онно. Дьулус Петров бастакы баалы сурунан дьэ билигин кини кыайан хотон иһэр. Огомани Федор Харлампьев көрүөхпүт буолуох киһитин сүнньүгэр хатаастан бара сылдьар. Расстояние биэрбэт диэбит кимиэхэ даҕаны. Манна та расстояние биэрдэххинэ хапсаҕадьыттар. Отбрасывание да оҥотторуттарын сөп, ыраахтан атахха да кииртилэттерин сөп. Онтубу Федор Харлампьев тутуһар стиллээх. Бу балаһынньаттан да кини сүдүк ханыыр, хайыыр, бээтин чувствуйдуур. Наар үллүү хамсыы сылдьар көрүҥү курдук. Көҥүл тустууттан кэлбит. Уола биллэр бытта. Бөҕөс буолар. Бадахха кииртэн көрөр. Бастыгын опору Дьулус Петров олох тулуйда. Ок, тардан олох шүдүк. Илиитен тардан көрөр. Түргэннээн көрөр. Онно. Дьулус Петров балаһыта устууран эрэр. Онно. Ыгылдан. Түүллэн эрэр дьэ. Харлампия билии байсар. Бу, тардан көрөр, тардан көрөр тохтоо. Үйде бе сүгүнде қалды. Дьулус Петров оттон тулуйдаана тулуйар уол баҕалаах. Андара бу киирсэ сылдьар стилэ психологията үчүгэй курдук. Улаханнык ыгылыйбат, күүрбэт. Бу эмиэ сытырхата сатыыр. Оту кытыынча 5 сыллаах оҕо диэтэххэ, эр дьоннору кытта тэҥ тэбис тэҥ тустаах дьэ республика буруолуу дьэ чемпионун кытта. Өссө хардара орох моменнарга Очконан кыайан иһэр. Ордук курдук очконан кыайан иһэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Андара манна бэһэҥи күн түмүгүнэн Федор Харлампьев барыларын олох эрэлээхтик баһыйа туппу диэбит буоллаҕына, бу ырыга дьэ Дьулус Петров кинини опорун тулуйа сылдьар, уонна бэйэтэ ыга сылдьар дии көрөр Көбөр тутуор турар, хапсыһыыны көрдүүр. Хонно ханнантан чө баадык дьэдьэ таххан хаалар. Бу атаха киирэн көрөр. Эрэ бүтэһик мүнүүтэ баран эрэр. Билиҥҥи туругунан Дьулус Петров кыайан иһэр. Бэйэ сүгүндэ хаал. Ото Дьулус Петров кыайтарар туга суох билиэн холуурата. Кинини кыайтардылар даҕаны хаалас хапсыһыны хотторор. Ботта. Уопсай түмүгүнэн. Аҕыс үскэ. Атырыыф олус улахан. Ойон Дьулус Петровка билигин олох эппиэтинэс өлбөх. Бүтүн Хаҥалас улууһун барытын дэгини санныгар сүгүнэн таххан киирсэ сылдьар. Хаҥалас улууһун чэһин барытын көмүскүү сылдьар. Ок, дэ Харлампия бүллээн эрэр. 30 30 секунда хаалла, 30 секунда. Сүүрбээн күндэ хаалла. Көбүө төһөрөнньөн баҕарар. Тохто, Дьулус Петровна олох үчүгдүк киирсэ сылдьар. Бэккэ тулуйса сылдьар. Кыайан иһэр уо. Интрига бар, доҕоттор. Бу киирсиигэ. Интрига хаалла. Дьулус Петров бэриммэтэ доҕоттор. Олох бу. Оппа! Көрөн кэлиэ, Дьулус Петров. Прыговой Он это грамотно туту. Он очень оловит. Бэккэ чувствует. Он это Федор Халамбаев курдук күүстээх. Бөҕөһө дьэ, олох үчүгдүк баһыйа тутта. Онон дьэ биһиги Дьулус Петров эҕэрдэлибит. Хаҥаластар билин даҕаны дьэ тыыннаахтар. Онну. Биир тыыннаахтар. Уопсай ахсаан аҕыс түөккэ буолла доҕоттор. Дьэ ону билин көбүөргэ тахсыахтара Василий Григорьев, Бүлүү. Дьэ 2005 сыллаах уол эмиэ бу олох эдэркэн хапсаҕайдьыт уонна кини утары Петр Адамов. 2003 сыллаах төрүөх уол. Василий Григорьев оттон бэйэтэ Саха сирин ыччаттарга көҥүл тустууга сүмэдэмэ хамаандатын биир эмиэ тарбахха баттанар ыччата буолар. Онно. Дьулус Федотов, эй, ким? Василий Григорьев Бесик Кубоков турнирыгар быйыл лучший бросок диэн номинацияҕа аллаах. Онно. Ол очень туһунайы. Онно Василий Григорьев буол 65 килэ уһаабат диибин Александр. Ата 75-ке хапсаайдачы. Онно билигин оттон түһэрбит өссө сайдыыга, өссө күүһүрүөҕэ, онуттан алхыы 75-15 килэ атахыаҕа. Аҕыйах хылына. Баһылай Румянцев аатынан турнир чемпиона. Ону таһынан ол турнирга Аар Дархан аатыгар 75-ке дылы кини финалга тахсан баран Рустам Прокопьевка аҕыйах секунда хаалбыт гына хотторор. Онно. Билин бу 65 киллерге кисе сылдьар. Кирилл Павлов манна ола ол сүдүк кисе сылдьар. Бүгүн дэ, бэһэ бүгүн кэһэтэлээтэ уолаттары. 65-тері де. Василий Григорьев төһүттэ жыл атақ киирер кетаққа. А, ну, чалғанны кирер. Те билигин араха бу Адамовка, Петр Адамовка олус ыарахан хадача турар. Василий Григорьев утары дьэ тугу токкуйдаан киирэр эбитий? Көрүөххэ, механавар дьэ. Олох интэриэһинэй киирсии буолар уолу Петр Адамовка дьэ. Хайда буолары көрүөхпүт. Быһыы таһаат өттүнэн, уоҕунан дүрдүгүнэн Григорьев быдан улахан кудук диэбит да. Тобу, санатар өйпалаха. Атаҕа уһуна, илиитэ доруобайа. Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын кубога ыытылла турар. Саатын аһарар буоллахха Оннук боронса медалиһин былдьаһыы. Бу кэннэ Нам уонна Үөһэ Бүлүү хамаандалара кыһыл көмүс медали уонна кубогы былдьаһыахтара. Ол интэриэһинэй киирсии күтүөҕэ Егор Дружинов дьэ биир баалы көрөрбүт курдук Василий Григорьевка биэрдэ. Ахсаан биир нолга Василий Григорьев туһатыгар. Онон Үөһээ Бүлүүттэн фанаттар кэлбиттэр. Хаҥаластан дьэ элбэх былаах ыйаммыт. Хаҥалас фанаттара эмиэ элбэхтэр. Бүлүүлэр олох дьэ бары муннукка тиийэн олорунан биспиттэр. Бүлүү хапсаҕай Бүлүү дьиэһин көмүс күүһүдэр уолаттар. Дьэ билигин оттон Петр Адамов хайан даҕаны кыайыан наада. Кыайтарар түгэнигэр бүлүүлэр боронсо медалиһы түөстэрэ кэтиэхтэрэ, оннуттан дьиэлэригэр Бүтэй Бүлүүгэ дэ Федерация Кубогыттан боронсо медаллаах төннүөхтэрэ. Дэнтирэһинэ киси Бүлүүлэр оттон бу сүрбэ алтыс Федерация Кубога ыытылла турар. Онно дьэ 99 сыллаахха үрүҥ көмүс мэдээли ыла сылдьыбыттар. 2005 сыллаахха үһүс миэстэ, 2007 сыллаахха үһүс миэстэ, ол кэннэ тохтоһуох. Уонна дьэ бу сүрбэ үс сыллаахха кинилэр аҥар атахтарынан боронсу мэдээли ылан тураллар диэхэ. Хаҥаластар буоллар оттон 2000 сыллаахха иккис миэстэ буола сылдьыбыттара. Мэ Хаҥалас хамаандатын кэнниттэн. О, хада, биир баал. Ахсан биир бииргэ буолла. О, икки, икки нолга буолла. Икки нолга буолла, бырыстыгынан. Дера Василий Григорьев олох үчүгдүк кимэн таһааран бастакы иккис баалын сурунна. Бастакы баалыттан биһи өйдүүбүт. Егор Дуржанов киниэхэ биир баалы биэрбитэ. Утарсааччыта көҕөхтүк тустарын иһин иннигинэн Ляксан икки нолга. Ол кимиэхэ Петр Адамовка балаһыанньата өссө уустугурда. Бу Петр Адамов ме куһаҕан хапсаадыр бытта. Онну. Оннотон Петр Адамов о, бу утары тахтаата. Оҕо Петр Адамов көҥүл да тустааччы. Это бу Коркин да турнирдарыгар, Роман Дмитриев да турнирдарыгар О, қада. Истер уонна кини хорсун хоһун хапсыһыы диэн эмиэ биир стиль бар. Бытта. Онно республика чемпиона болар. Тургун Попов. Дьэ. Оҥорор күрэхтэһиитэ. Бу хаҥа дьылын эмиэ буолара буолуо. Хүрбэһэттэ чылаҕа буолуохтаах. Онно эмиэ олус интэриэһинэй киси. Перчаткалаах киселле. Перчаткалаах шлемнаах кисэҕин, уонна таххан оккоһоҕун, ол гамман иккитэ суллардын даҕаны быһа кыайыны ситиһэҕин. Онтон хапсаадьыт уолаттар эмиэ киселлэр абыт таккырла. Онно. Дere, бідер, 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 хана! Петр Адамов! Петр Адамов! Опа! Петр Адамов! Деда! Дере, интрига бар, интрига. В игре боллар. Интрига бар. Олох үчүгдүк дэ. Кылбар кыайыны ситиһэн, иһи иннитигэр Бүлүү бөҕөһүн бүдөрүтэн кылбар кыайын түстэ Петр Адамов. Онон дьэ түөрт аҕыска буолла доҕоттор. Билигин дьэ Чиржапа Чиржапов дьэ доҕор. Оу. Таххан дьыаланы оҥорор эбит туоҕа эбит көрүөххэйиҥ көбөргө ыҥырыллар Дмитрий Ушницкий кытыһынча уон сэттэ сыл дьэ 2017 сыл республика аар дарханаатын хаһаайына уоллар 70 киилэҕэ диэри улахан хамсаҕадьыт элбэх күрэхтэһии аар дарханаатын кыайыылааҕа уоллар улахан хамсаҕадьыт кыһыл муннуктан киириэҕэ Бүлүү көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ уонна кини утары тахсыаҕа 2018 сыл Томпоҕо ыытыллыбыт республика чемпионатын 70 килэҕэ 70 килэҕэ диэри аар дарханаатын хаһаайына Хаҥалас дьэ күндү мааны күтүөтэ Бурятия көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ оҕолор ортолоругар Бурятияттан тустан Россия призера буола сылдьыбыт Ачиржап Ачиржапов дьэ тахсыаҕа көрүөххэ ханна киирсии буолара Ачиржап Ачиржапов ахсынньы ыйга Харбалаахха Владимир Андросов турнирыгар бастыыр ааспыт нэдиэлэҕэ Бороҕоҥҥо Иннокентий Халдеев турниры бастыыр, 75 килэҕэ. Онон оттон формата сытар. Дети түһүлгэтин иннэ кыраһын инник ытык ким болсун Александр. Исеме туоха. Хаамын эппеттээх момеҥҥа кэлэн инник кыайа хото ходьуут уолтыр обычно хотторон халаачылар. Онтон билин көрүөхпүт. Дмитрий Ушинскай там быйыл эмиэ улаханнык тустубата. Гынан баран дойдутугар Бүлүүгэ Баһылай Румянцев турнирыгар А категориялаах турнирга 75 килэҕэ үһүс миэстэ буолбуттаах. Ото Дмитрий Ушинскай хаһан баҕарар киһи киниэхэ эрэнэр киһи отта. Ол гаматын даҕаны улахан киилэргэ кэлиги миэстэлэспэтэр даҕаны Бүлүүлэр бу киһиэхэ 100% школ ылабыт диэннэр кэлэллэр буллаады. Күстээх хапсаадьыт. Дмитрий Ушинскай. Көрүөхпүт бу ары хадары Ачыржап, ачыржаба баттан бу ары атын хаус стиллээх уоттар таҕасларбытта Дмитрий Ушинскай үрдүк пастойкалаах плана манна дьэ. Атыржап атахтатан атахтан сөптө. Ото шискай төһө түксөкүлах болар атахтатар ыарахан булааччы. Элбэх киһини бүтүрүппүт бөҕөс. Дьэ. Онон Дмитрий Ушинский ньиэбэлээх таай, кытаанах ньиэбэлээх киһи. Иллэрэ аһыл сүлбү биир сыллаахха Гран-при Гран-при Алроса Ардархана болар Ушницкай онно 400 тыһыынчанан наҕараадаламмыта. Ким баҕарар кыайынчы. Киниттэн бу Оппа! Эппэтэҕи барытын оҥорор киһи Дмитрий. Күндэ арааттан киирдэ. Атыржап көмүскэнэр. Дмитрий Ушницкий! Уонна бүлүүлэргэ кыйыны аҕалла. Онно, онон Дмитрий Ушницкийы кыйыынан эҕэрдэлиибит. Бүлүүлэри боруонса медаль хаһаайыннара буолбуттарын эмэ эҕэрдэлээн кэлиэххэйин. Онтон Дмитрий Ушницкий бу хамсыһыыга киниттэн Атир Ажижапов төһө фаворит буоллар Дмитрий Ушницкий бэйэтин хомунан, бэйэтин улууһун туһугар киирэн кыайыыны-хотууну ситиһэн дьэ, мин санаабар биир дойдулаахтарыгар улахан хаҥа дьылынан улахан бэлэх оҥордо. Онон Дмитрий Ушницкийы кыайыытынан эҕэрдэлээн кэлиэххэйин. Бу ханна кудук көрөбүт атахыгыда. Александр. Тохтоҕуна боросо баадык иикиби курдук огон мантыманна били киши кэмигэр накал кэмигэр ардыгы маннык боросто баа дьыалар наоборот кыйыны бэлэхтээчилэр. Ким уруту атахтыыр эбити, ким атаакалыыр эбити оһудаах. Оу, бу. Роман Николаев. Бүлүүлэр та бир хаама эренер олара тахсан эрэ та хаха да ире барыта эренер буолта хетте 19 килоға көңүл тустууга биэриме бир тахсан эрэ сулуспут болар. Роман Николаев Леонид Николаев оттон саха аатырбыт хапсаҕайдьытын сиэнэ буолар. Онно. Роман Николаев оттон кэнники сылларга Коркин бириһи мэслэстэ. Бурятия Байкал Open Бурятия хаан улахан күрэхтэһиилэрин үрүҥ көмүс призера буолла. Онно кини Арслан Батыржапов аан дойду буролу деп призерун кыайан, дьиэтигэр тиийэн кыайан элбэх киһини соһутта. Онтон бу Россия түһүлгэтин сүбэстэригэр диэри, Россия түһүлгэтин уон аҕыстарыгар диэри барытыгар киирсэр оннуттан улахан тустууктарга таһаҕас буолар киһи Роман Николаев. Онон кини утары таххан иһэр Ларион Андреев мииринэй сурдьукаара бу Хаҥалас улууһун көмүскээбитэ Бэһис, төрдүс бэһис сылыгар барда. Олус ситиһилээтик көмүскүүр. Хаҥалас хамсаайын аар хаһаайына буолар. Быйылгы уонна былырыҥҥы хаһаайына. Быйылгы уонна былырыҥҥы. Ларион Дамаскус Андреев тахсан эрэр. Дьэ. Олох дьиннээх воин курдук бутта. Онно. Олорунан мүстэ дьэ бу. Кытаанах киси болар буолуохтаах. Ларион ото 75, 15 килилеринэн төһө дьан тустуон сөп. 75 киле түһэрэр. Тайаана 12, 11 баҕалаах бытта. Роман Николаев эмиэ 78, 79 килилээх, 15-ке да тустар. 75-ке да түһэриэн сөп наадыйдаҕына. Онно. Роман Николаев оттон мин көрөрбүнэн биир хаамай инникилээх перспективнай туступпут буолар. Был Дмитрий Петрович Коркин бириһигэр. Үрүҥ көмүс медали. Үрүҥ көмүс медали таққан ылбыта. Полуфиналны киирсиитэ дьэ Саха Республикатын таптааччыларыгар, көҥүл тустуун таптааччыларыгар биир кырыһабай хапсыһыыны бэлэхтээбитэ. Онтон бу ааспыт сыл түмүгүнэн көҥүл тустууга биир аһаҕас сулус буолла вот да. Оннук баа буолла. Эрэл кимин о бу. Опа! Роман Николаев көрөн биһи. Олус эрэллээх кыайыыны ситиһэн кылбар кыайыыны ситистэ. Туох даҕаны кыалкы утарсааччытын эрэллээхтик сулларан Бүлүү хамаандатыгар онус очкону аҕалла. Ахсаан 15-кэ Бүлүү улууһун туһатыгар. Роман Николаев оттон сыспа булахына хапсыларын барытын кэйдэ буола. Вадим Семеновтын хайдах эрэ маннык бырахсыы буолбута. Онтук кыайбыта буолааҕа. Ол команда ветеран Вадим Семенов кэлэн манна соһутан бу намнар Джокер Джокердара буолла диэххэ наада. Ол ошо киристэ. Хас таһыл тустубакка гынан баран дьэ Дьэ онно кыһыл муннуктан таххан иһэр Николай Николаев итинчи сүбэ сыл түмүгүнэн Саха Республикатын бастаҥ хамсаадьыта. Николай Николаев дьэ быйыл элбэх күрэхтэһиини кэрийдэ. Тоҕус ыһыахха кыттыбыта Николай Николаев быһайын ааспыт сайын. Онно тоҕус ыһыахха тохсоннору Аар Дархан аатын ылан дьэ бириис бэйэни хомуйбута. Олортон хаам улаханнарыттан Олоҥхо ыһыаҕа Томторго, Өймөкөөҥҥө. О, дьэ утастааччыта. Эрэллэнэ хааман тахсан эрэ дьэ. Петр Тимофеев. Дьэ, көрүккайын. Уол, күүскэ киисэ сылдьар. Хаҥалас Хахая. Дьэ. Петр Христофоров дьэ, адьаха куражна хапсаадьыта. Онно. Кыһыты-кыһыты киисээччи. Кыһыра-кыһыра. Онно. Бэйэтиттэн таататтан төрүттээх буолар. Петр Тимофеев. Чычымах буолтааты. Харбалаах. Харбалаах. Николай Николаев кыһыл муннук. Бары бэркэ билэр буолуохтааххыт. Бүлүү Дьокконүттэн төрүттээх Николай Николаев. Андрей Петр Тимофеев көбүөр ортото турар. Бастакы баалы кини ылыах курдук. Онно. Турар. Бээтэ Николай Николаев Сергей Семенов кииситэ биибигэ. Сергей Семенов баһыйа туппута. Петр Тимофеев оттон манна эмиэ киисилэрин кыайтылыы сылдьар. Куһаҕан оттук киирсэр. Бэһээ Александр Халыевка хотторбутун көрбүтүм. Хараам кырыытынан. Бүгүн Станислав Степановы кытта хайыспыттар эбит оллар. Көрбөккө хаалбытым. Чиэһинэ эттэххэ. Чурапчыттан Петр Захарова бэһэ кыйбыта эмиэ. Ок, уол саныытынан ойутар. Бастакы баала тоһоруммут. Бэйэтин туһатыгар. Оннук. Атыманы киисигэ Петр Тимофеевке берер табыгастаах баалла. Все баты хонноҕонунтан куотта. Хоннохоннугар илиитин уган. Психологически өттүнэн ылар булаха бу хапсыһыы ари туох нагрузката хоох буолуохтаах. Атолла хоох бу. Уолтар ыһыкна марха дьалаба. Билигин чисто принцип булла манна. Хамаанда туһайан номнуо оттон быһаарыллан турар. Бүлүү көрөгү курдук караңгыта көрөгү курдук 5-10 ахсаанынан эрлээтик. Кыайа хото сылдьар. Оннотон личный манна. Ким кыдьыкты күүстээх эбит диэн. Тутуһуу. Дьэ, Бүлүү хамаата маннык ыһыктыбакка өссө күүһүрэн биэрдэҕинэ дьэ эһиил кутталланар эбитэ. Олох Мин көрдөххөттөн биир бастан хамаанда буолара буолуо. Оннук оттон бэһэ туу көрөн бараммын, эй, лара күн били ыыппытын немеха составы көрөн. Онно харазы бу бүлүүлэри бэлиэтии көрбүтүм, оннуттан олох. Када! Утары тахтаһан буолла дьэ, оннуттан манна Николай Николаев тахсааччытын Николай Николаев көрөн кэлин. Петр Тимофеева олох үрдүк киирэн сулларда. Онно кыайыыны суорунан Николай Николаев Бүлүү хамаандатыгар 11 очкону аҕалла. Петр Михайлов кыһыйар, ол өйдөнөр. Бастаан кини атахтаан эрэр курдук этэ даҕаны дьэ Николай Николаев. Онотон бу өссө түгүл хатлааны көрүөххэйин. Ыарахан ыйаһаннаах бөҕөстөр тахсаллар эр дьоннорго тиһэх хапсыһыы Бүлүүттэн Уйбаан Алексеев тахсыаҕа. Петр Алексеев Саха Республикатын чемпионатын үрүҥ көмүс призера буола дьудайы. Дьон ону точно билбэппин. Огомонтон Иван Алексеев кэнники кэм нааг улахан күрэхтиилэргэ миэстэлэһэр. Хайыыр Олгомо республика миэстэлэспитин. Сүрбэ биир сыллаахха Ньурбаҕа миэстэлэстэ буолаата. Да, олох Утарсааччыта Данил Иванов. Онто кини биир эрэ тугун этиэххэйэммытта. Манчаары Манчаары оонньууларын сүрбэ биир сыллааҕы аардархана буолар. Ол сахаҕа хаамай муҥутуур. Бана Быыта таата. Быыта таата өссө тупсуу курдук хайдаарабыта. Халыҥ диэбит уолла. Айылҕатта халыҥ уол. Икки тыһыынча биир сыллаах. Үрбэ. Икки эрэ хаастаах эдэркээн уол. Ол гамата утарсааччыта өссө эдэр. Бытта Данил Иванов үрбэ биир хаастаах хаҥаластар. Эрэллэрэ Покровскай ыччата. Данил Иванов оттон Осетияҕа баран аччыгын олаахпыта. Онто кэнники сылларга бу уолга оттон биһиги 4-5 сыланнаах түөр олох улахан перспектива уурар этибит. Көҥүл тустууга Айаал Лазаревта курдук буолан хаалан сөп диэммит кэпсэтэр этибит. Онтон олох улахан тустуу буолуоҕу күүппүппүт. Онтон арый биһиги күүтүүбүтүн толорбокко сылдьар бээтин күүһүгэр сүрдүк киирсэр холобура. Бытта. Илиитэ атаҕа уһуна. Барыларын кыайа сылдьар ол бэһэттэн Никита Сафроновка хотторбута. 2-0 ахсаанынан. Чурапчы уолугар. Бүгүн Харысханы кыайда да Григорьев? Харысханы кыайан аха. Ара ыкпата атахтаан киирэн дьэ. Ото бу Хаҥаластар Тааттаны кинилэри хаалладылар. Сири көрсөн дигинэн Таатталар кыайбыттара дии. Оннук. Оттон гыман аны Таатталар бүгүн хас да Чурапчыны кыайан биһиннэр Хаҥалас таха хаалла. Бэһэҥҥи киһэ туругунан да Чурапчылар. Хаҥалас Тааттаны кыайдаҕа дии. Хаҥалас Тааттаны кыайа. Оннук. Аны Леонид Попов соһуччу. Дьэ, ыйааһын түөрэ сылдьан. Разминкалана сылдьан. Эчэйии ыллайан буолла бэһээ. Доҕорбор эрэ сылдьыбытым Леняҕа. Телефонун ылбатаҕа. Блин, дьаа уллаа кини. Оҥостон оҥостон баран. Яһанан баран. Яһанан баран. Онтон Александр Халыев эмиэ бэйэтин хаддар бурдуна курдук этэ. Мин кытта киирсэ дьон тараан буолан тайы. Халыев дьэ хапсаларын батын кыйда. Оо, олох чалхайдык кыайтаата Александр. Барыларын туллаптаан, барыларын арылаактык ыгаттаан. Онтон Александр Халыев Тааттаҕы тыллар Манчаары оонньууларыгар эһиил. Дьэ. Оттон аҕыйах нэдиэлэнэн эһиил буолар. Онтон эһиил. Александр Халыев дьонно киисиэхтээх, күнэ тыгыахтаах. Ух, дьэбэккэ хамсаттан ылла Данил Иванов. Илин атаҕар тэбэн мадьумса тардаатаата. Федерация Кубогын боруонса медалиһин былдьаһыы бүтэһик хапсыһыыта. Быйылгы 2023 Аҥсели хочотугар ытыллыбыт Федерация Кубогын боруонса медаль хаһаайынынан Бүлүү улууһа буолла. Онто биһиги манна Маймаарыҥҥа диэбит Бүлүүлэр эһиил өссө күүһүрэн кэлиэхтэрэ. Өссө үчүгэй хамаанданы тэрийиэхтэрэ. Бу темпаларын өссө Ыһыктыматтарын наада. Ыһыктыбакка өссө үрдэтэн биэриэхтэрин наада курдук. Оппа, Данил Иванов дьэ Ыры атахха киирэн көрөр. Адыр көбөр кыра курдук булаалла диэбит да. Уолтарга биир кырдыы оҥордулар даҕаны бу уже көбөр таһа буолан хаалар. Марын бэйэ тигиллээх уолтар олох ныттык үллээни көбөр таһа таһараллар диэбит да. Токаниги кэмнэргэ бу ыарахан яһаннаах уолтар биһэнэ Киһи кыбыстыбакка ханнык баар күрэхтэһиигэ илдьэ барар сөптөөх уолтара элбээтилэр. Никита Хабаров, Эдуард Максимов, Данил Иванов, Ньургун Сергин, Никита Сафронов, Никита Сафронов, Максим Толмачев. Дьэ бары даҕаны Оккада! Ну то бу олор кинилэри олор күлүктэрэ сылдьар уолтар бу Алексеевтаах булла дьэ да. Таарсыга тусталлар. Быйылгы Чурапчыга тылы таарсыга ыарахан иһэҥҥэ уо этте дуу оҥосту бөҕөс партия бары даҕаны үчүгэй уолаттар этэ хапсаҕайга да эмиэ Быраттыы Ароновтар бытта ону хаам өттүн убайбыты убайдарын Айа Лазаревы ааттаабат үтте. Дьэ. Онон олох кэнии кэмнэргэ ыарахан яһаннаах уолаттар бэйэтине олуһун үөрдэллэр. Ата Дьугуса Хардара Александр ыарахан яһаннаах уол миэстэлэстэҕинэ киһи өссө күүскэ үөрэр бытта. Хата бу үчүгэй дуоллаах эбиппит тиийин бытта. Холобура быйыл Эдуард Максимов Али Алиев бириһигэр тиийэн боронсу медали ылыыта. Медведьке тиийэн боронсуну Медведьке Никита Хабаров тиийэн финаллыыра эмиэ. Олох үчүгэй. Холобура биһи аҕыйах ыллаҕыта ини улахан куртига икки уолбут пьедесталга туруойан түһээн да батта папа. Анаммат этибит диэн. Онно. Онто билин ыарахан яһаннаах уолтарбыт этэҥҥэ өссө улаатаннар, мастерстволарын сайыннараннар Дьарыктарын быспакка кисен иһэллэрэ буоллар. Бу Иван Алексеев даҕаны чугаһатан эрэр эбитэ. А? Маннык тустуулаах Петр Алексеевка кэтик месте буолан сөбү. Көрө. Эрэ бүтэһик сөкүндэлэр бардылар. Данил Иванов биэрбэт, биэрбэт, биэрбэт. Манна механаба телевизорынан улахан убайдара Евгений Алексеев көрө олорор буолта. Онно. Дьэ. Манна Данил Иванов кыайан. Кыайан бэйэтин хамаандатыгар 6 очкону алла 11-6-га ыраас кыайыы. Эрэллээх кыайыы. Ыраас эрэллээх оннуттан дьон киисини көрдөрөннөр. Оннуттан инникилээх соус кыайыы буолла хайдах эрэ бүлүүлэргэ. Өссө бүлүүлэр. Онно. Соторуттан аҕай хылынан bir-iki хылынан Дмитрий Акимов бэтэрээн буолар ээ. Оннук кыра хаалла бэтэрээн. Онно. Дьэ доҕоттор, сотору кэминэн финал буолуоҕа. Онотон биһи билин кылгас тохтобул кэнниттэн хайатар даҕаны көрсүбүтэ төннүөхпүт. Россияҕа уһуйааччы уонна учуутал сылыгар Аҕа иһигэр үлэ сылыгар анаммыт 2023 сыллаах Аҕа Республикатын Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, ол курдук Федерация Кубогын хаамай-хаамай сүмэтэ, Федерация Кубогын саамай интэриэһинэй киирсиитэ. Иккитинчи сүүрбэ сыл хаамай күүстээх хапсаҕайын финала саҕаланан эрэр. Ол курдук намнар тахханнар кыһыл муннуктан турунан кэбистилэр уонна дьэ эһигини тиэр күөх муннуктан үөһээ бүллэ таҕыстылар. Намнар намнар хамаандаларын оттон Николай Парников бээтэ-бээтинэн улахан хапсаҕайдьыт өр кэмнэргэ Нам улууһун ситиһиилээхтик көмүскээбит ытыктабыллаах ветераммыт Саха Миочича, Степа Миочича таххан турунан кэбистэ. Уонна кини Үөһээ Бүлүүлэр представителлэриттэн Саха Республикатын биир күүстээх хапсаҕайдьыта иллэрээ күн төрөөбүт күнэ буолан ааспыта Увар Тимофеев табаарыспын төрөөбүт күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлээн кэбиһэбин. Кини таххан дьэ бэйэтин хамаандатын аҕалан туруорда. Үөһээ Бүлүүлэр оттон Саха Федерациятын, хапсаҕайга федерациятын сэттэ төгүллээх кыайыылаахтара буолаллар. Уонна тобул үөһээ бүлүүлэргэ кып-кыракый оҕо турар эбит. Бу Былатыан уола турар. Былатыан уола турар. Хаттара кэнниттэн көрдөххө Былатыан турар курдук. Размерин эрэ кыччаппыт курдук. Үөһээ Бүлүүттэн 2013, 2014, 2015, 2016, 2019 сыллааҕы кубок хаһаайыннар буолаллар. Онтон 2022 сыллаахха былырыын иккис миэстэ буолбуттара. Нам туһунан этэр буоллаххыттан намнар 2016 17, 19 сыллардаахха хубуруччу үрүҥ көмүс призер буола сылдьыбыттара. Сүрбэ биир сыллаахха Тааттаҕа ыытыллыбыт Ытык Күөлгэ ыытыллыбыт Федерация Кубогар намнар дьэ финалга олохтоохтору кыайаннар бастаан тураллар. Былырыын намнар үһүс миэстэ буолбуттара. Оттон манна бу историяны көрөр булаха намнар 2016 сыллаахтан дьэ күүскэ туруммуттара харахха быраҕыллар. Сүрүн результаттара бүтэһик уон сылга, сэттэ сылга барыта бириистээх миэстэттэн түспэттэр. Үрүҥ көмүс 2017 сыллаахха, үрүҥ көмүс 2019 сыллаахха, үрүҥ көмүс уонна сүбэ бииргэ Тааттаҕа бастыыллар, былырыын Мэҥэ Хаҥаласка үһүс буолаллар уонна быйыл дьиэлэригэр-уоттарыгар финалга таҕыстылар. Диэн тэринэ киси. Ол ыраах түгэх буолтан уола турар. Көп баа кыры тахсан көбүспүт. Дьэрэ, иһин итир үөһээ бүлүүлэр формалара даҕаны дьэ. Үөһээ бүлүүлүү форма этиэххэ андар олох. Уот умайаһытыр курдук. Владимир Степанов иһините дебу турар хеттон килеҕаттон Андрей Павлов ытыктабыллаах бэтэрээн аҕо килеҕа Федор Данилов дьэ улахан маастар Тоҕон килеҕа Булутан Савынов Тоҕон килеҕа Булутан Савынов Любомир Николаев Дыгын Дьэрэ. Дьэрэ хаттара манна көрдөххө үөһэ бүлүгэ олорор курдукпут бу көрөөччүлэри, плакаттары көрдөххө Манаттан студеннар эрэ буолбакка, Үөһээ Бүлүүттэн анаан-минээн кэлбит ылыаччылар эмиэ бааллар. Онно. Кыракый аҕа баһылыга Тамалакаан, Тамалакаан аҕа баһылыга баар эмиэ. Сергей Сергеев. Сергей Сергеев. Петр Иванов. Петр Иванов. Уолаттар элбэхтэр. Онтон Рустам Прокопьев элбэхтэр үөһээ Бүлүүттэн анаан-минээн дьэ бу федерация кубогар күүс-көмө буола сылдьар. Ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү олохтоохторо. Хантаара Кубок мира буола турарын курдук атмосфера манна. Үчүгэй, үчүгэй баай атмосфера. Ол Үөһээ Бүлүүлэри көрөн биһин плакат бөтөн бэлэмнээбиттэр. Түннэри хоруйбут буолуохтаахтар. Үөһээ Бүлүү чемпион диэн суруктаахтар дьэ доҕоттор. Көрүөхпүт. Биһин килэлээх уолаттар саҕалыыллар. Кэскил Васильев Үөдүгэйтэн төрүттээх 2-8 сыллаах эдэркээн уолчаан Кини утарсааччыта Эрнест Олесов, Нам маймаҕата. Оленов. Эрнест Оленов, аха, бырыстыгынан. Дэрэ үөһээ Бүлүү уола Кэскил Васильев хантара. Өбөх ыйахан түһэрбит буолаах бэһин киллээх оҕо ийэбэт. Уонан уһун баҕай уол эбит. Уонна дьэ кини утары Кэскил Васильев. Оо, хаһыы олох Дуустан хайдах эрэ үөһэ билик олорор курдукпут диэн. Онно да. Тамаргаттан этэбин. Оттон манна федерация мунньаҕар эрдэ күһүн кубок ханна буоларын диэҥҥэ куоластааһын буолбут этэ. Үөһээ Бүлүү Нам заявка биэрбиттэр. Онно 6-5 ахсаанынан намнарга Онно. куоластаабыттар этэ. Дьэ, хапсыһыы саҕаланна. Финал. Дьэ, Үөһээ Бүлүү уола Кэскил Васильев уонна күөх мунуттан Эрнст Оленов. Нам киирдилэр. Манна протоколга биһиэхэ намнар күөх муннуктар диэн суруйбуттар. Оннук буолбатах. Ол муннуктан киирээдилэр нам уолаттара. Кинилэр А группалар этэ бытта. Ол кады үһэ били уолатаха китилир. Тоқ тоқ. Финалбыт боло турар. Күндү доҕоттор. Эрис Аленов я көрөбүт курдук наарыга сылдьар. Ок, еще баты хамсатар. Тохтоо. Дьэ, манна кытын чугаһаттах лака. Хапсаҕайга федерация кубогар. Онно Үөһээ Бүлүү уолаттара эрэллээхтик оттон Нам улууһун командатын кыайбыттара. Ол хаҕана диэн Ньургун Терентьев ити Бастакы балы Эрнест Аленов. Якутский Чемизо бары оҕолор этэ буолла. Дьыбытта. Билигин сиэттиһэн тахханнар манна эмиэ улахан дьоннорго киирсэ сылдьаллар. Бастакы баалы Нам уола бээтигэр сорунна Эрнест Аленов. Нам маймаҕатыттан сылдьар. Маймаҕа дьонтон эмети түбэ диэки баран истэххэ суол кытытыар бар нэһилиэк. Хада Алена булаҕыга сылдьар. Бу үөһэ Бүлүү уолатаха киирэн көрөр. Бастакы баал. Нам уола бээтигэр сорунна. Икки нолга буолла. Дьэ, дьаха зараженный нам уола. О, үөһэ Бүлүү уолатаха киирэн. Ала! Үөһэ Бүлүү. Асаня Долгинга. Оппа! Дьэ, олох манна кулгаахпыт дөйөрүҥнэбит. Дьэ, көрөн кэбиһи Үөһээ Бүлүү уола эһиги иннитигэр Кэскил Васильев ахсааны дэ биир нолга бэйэтин хамаандатын туһатыгар оҥордо. Бэккэ кайдабыт, таайкин бу Дена, үөһээ бүлүүлэр элбэхтэр да кытахтыбын Манна залга саалаҕа аҕа уһун бырыһын хэтте уһун чэдиэхэ да алта уһун ба ол гамата элбэхтэр кудуктар Это бучугурас бириһигэр курати уонтан саҕалар буланы тоҕус да чааска зал тоҕус торор булааччы үөһээ бүлүүгэ сойбутум дии куратига тиийэн баран үчүгэй миэстэлэри ылан биһэлэр диэ онно өйөлөөх кэлэннэр онно дэ хасаа фанаттара көрөөччүлэр дэрэ иккис хапсыыбыт салҕанар Кирилл Иванов Иванов нам уола алта сыллаах төрүөх уонна кини утары Эрсан Максимов Үөһээ Бүлүү бэс киллээх уол оҕолор таххан турунан кэбистилэр бу Кирилл Иванов олох дьиэбат хамсаады турар суллуохчу суллубат бэһээ дьыктах хотторон иһэн кочулаабыта уонна отырсааччыта Эрсан Максимов хантара эмиэ яһана бөҕө үүрбүт терминатор курдук буолтук Эрсан Максимов там хапсаҕайдьыт буолар онон көҥүл тусуон эмиэ Аха сирин сүмэрдэмэ хамаандата бэйэтин сааһыгар киирэр этэ. Ол иһин бу. Аҕайах эмиэ түөтин килини үүрбүт буола. Адда ситэн хаалбыт оҕолор үөһэ Бүлүү уолтара. Хапсыһыы барда. Кирилл Иванов. Аппааныттан төрүттээх буолар хатыҥырыы. Дьэнэ үөһэ Бүлүүлэр кырдьык ылбахтара. Оҕолоро олус зараженный киирдилэр. Мунна муола чувстволаах баауа. Бэһэ Элбэхтик киноҕа кыайтаран иһэн ыарахан балаһыанньалартан таххатлаабыта. Чөй баатыкка саадыруо. Көрөөн эрэ блин. О, тарыбыта! Эрсан Максимов! Эрсан Максимов, үөһээ Бүлүү. Убар Тиэнтэйэн командата дьэ икки нолга. Икки нолга баһыйа тутан иһэр. Дьэ доҕо. Кыл түгэнигэр дьэ. Онно. Олус түргэн онно каравай кайылары сидьэ дьыллар. Дьэ. Сулларты ыдаллар. Икки нол диэн оҕолортон хаалаатахха уже серьезно заявка болар финалга. Улахан заявка боллай. Оны үөһээ Бүлүү ветераннаргын бээн билэн. Онно. Ветераннар өссө Александр Румин, Любомир Николаев кишилерин күтэбит бэйэ бары долгуйа. Дыры салгыы баран иһэбит. Кыһыл мунутан тахсар Никон, Никон Арианов. Никон Арианов. Отарсаачыта Яков Сергеев билин сотору кэминэн тахсыаҕа. Тылын билэбинэн бу Никон Арианов Эдьигээн уола буолуохтаах. Кини бигэ төрөө быраата Мэҥэ Хаҥаластан Ариан Данил Арианов киирсибитэ. Онон убай быраат киирсэллэригэр быраат баһыйа туппута. Бигэ төрөөбүт уолаттар. Дьэ, номнуо үһүс хапсыһыбыт тигинэн тиийэн кэллэ. Финал буола турар өссө төгүл санатабыт. Баҕар ким эрэ хойутаан холбоммута буолуо. Ол курдук дьэ. Финалга оттон көрбүт курдук ох хада! Арена! Алта күндүн араас этистэ эһигин этигэр Никон Ариана! Киирдэ киирээт, биир этэн финалга хаамай түргэн кыйы буолла. Онно Никон Арианов дьэ олох үчүгдүк баһа тутан Нам хамаандатыгар бастакы очкону аҕалла. Ахсаан 2-1-гэ. Дьэ, дьэ бу үчүгэй. Дьэ, намнар ону уһуктан эрэллэр. Булаах буолла. Хаттан эрэ булан аҕалла булан. Дьэ, ыксаандар. Онно. Ахсаан дьэ 2-1-гэ үс киисигэн ниттэ. Чө бады көдөрө ман киирдэ дьэ хонноонон аһамман дьоло. Баран түһэддэ. Бар кыайыы буолла. Салгыы барабыт 70 килэлээх уолаттар тахсаллар. Кыһыл мунуттан Тимур Семенов Нам мототуттан Вадим Семенов төрөппүт олобу. Оо, хада. Уонна утарсааччыта 70 килэҕэ дьэ Денис Потапов. Вадим Семенов буола эбит бу. Вадим Семенов буола. Быһыта таһааты ол иһин олох хардара айылҕалаах баай уол дьэ. Тыынчаһатта хыллаах төрүөх. Уол да уол дьэ. Урут Намтан оттон Николай Парников уонна Алексей Парников киселлэр этэ. Мэлдьи билигин оттон дьэ аны саҥа поколение тахсан эрэр баһылаах. Дьэ улахан оҕолоох эбит а? Тимур Семенов. Онно дьэ кини утары таккыга Денис Потапов. Мэйиктэн түрүктээх Үөһээ Бүлүү Мэйигэ. Онтон Хада! 15 күннэн ыраас кэннититтэ эһигини Денис Потапов. Үһэ күннэр олох күскү уонна тохтуултар Александр. Оло. Дэр ахтаамыт үс бирге болла. Үһэ бөлүлэр. Оо, дьэ Тимур Семенов наһаа хомойдо. Наһаа күүскэ хомойдо Тимур. Кыраһыбай барыгы буолла. Абытай барыгы буолла бу. Үһәтте күдәрден Кулпар Денис Потапов онно. Та уолаттарга алта айаһым бар. Бэтэрээннэргэ бес, эр дьоҥҥо алта. Уопсай уон этте. Тоҕус кыайыыны иһитистэххинэ эн уже кыайаҕын. Браво өйдөөх удургу. Дьэрэһиин таҕыста Намтан Андрей Охлопков китигин чаҕылтаалла бастакы хомустаах уола бу. Уонна кини утары таккыга Илья Савинов. Илья Савинов Үөһээ Бүлүү Намыттан уонна Быракаантан Хыдьааннардаах. Олох туста турар курдук көбүөр туран дьэ. Хамсан наһаа долгуйан хаалбыт. Долгуйан хаалбыт. Уонна Илья Савинов. Намула. Хайын хата буолар. Үөһээ Бүлүү Нама, Илья Савинов. Ото яһанан көрдөххө Охлопков Андрей Арий улахан курдук Огуман Үөһээ Бүлүү уолтарын көрдүбүт, олус заряженный таҕыстылар. Бу бири билиэтиэхпин баарабын Дьулустан. Финалга Устана оҕолор кэннэрэ Үрдээх тэтинээхтик бараллар диye. Оннук түргэн маатык бар. Тоҕо диэти аһары долгуйаллар ду күүрэн хаалаллар им буолаа тибыта. То бу ыһыгы кыһыгы үөрэммэтэхтэр им буолаа оҕолор. Бу Андрей Хлопков наһаа санарар эмиэ. Иккин бир йога кыаньан ыксы ухтаа манна кини. Ыксаан наһаа санарар бу. Көрүнөрө. Биир нолга. Ана, икки нолга ордо. Ордо. О, кыһыты-кыһыты керер Николай. Андрей Хлопков. Икки нолга кыйын сатаҕылыр, а? Онно да. Андрей Хлопков! Уолду. Уолу хатаҕа сыралла таххыбыт. Тылбар кыайыытыйан Андрей Хлопков дебятын хамаатыгар нааллах очкону аҕалла. Иккис очкотун аҕалла. Ахсаан икки үскэ. Интрига билин да баар. Сүкэли. Уол да уһуннар, даала да уһуннар. Аа, алла. Эппетнэһэ сүгүнэр уол эбит. Атаха зарарына тағыс. Бет тутта кыыра-кыыра. Мадара бигиннери тыппатар диэбит. Атын сири көрөмүстүбүт диэхэйин. Оннук аа. Дэр ахсаамыт иккүскэ буолла. Олох илбиһирэ дэр диэбит того. Турукка жака киирбит. Андрей Хлопков дьэ биһи хайхыыбыт, хайхал тыллары этэбит. Аны Онно дьэ билигин намтан тахсыыга биһиги иннитигэр Эдуард Обута бу бастакы хомустаах уола бээтэ мадьыны уол эт-чииндэ, эт-хаан күүс-уох бар киһитэ бу команда олоҕор бастакы да хапсаҕайдык дьэки. Бу көрөхтү. Көрдөр бахада кудук көрөн турар. Эбэтэ кыһыыбытаҕай уо. Ото Василий Полозов. Василий Полозов. Үөһээ Бүлүү төнтөрүттээх. Дьэ бу федерация кубогар хомус соҕотох атах хыннах киисэр ол бу. Көрөн кэби. Хапсаага атахта хыннах киисэр хаап сону. Хада, үөһээ да Бүлүү буола жахай. Ажахайдык тахайбыттар көрсүө барта. Көхсө бартаты суола буолбут. Полозов. Дьэ көрүөххэ. Дьэ, хапсыы саҕаланна. О, дьэ уолаттар олох хара күстэринэн киирсэллэр. Уйаһаннарын антен соҥостор. А, дьүннэр да мадьынныр курдук. Намола, намола баһыйа тутта. Мен көтөхөн намолла. Онно. Дьэ челлендж көттө. Убар теферчилен бырҕар. Уолаттар. Обута мооллох үчүгдүк кыайда. Да. Дулустан 10 секунда аста. Вот, а, оҕолор кинилэр олох барта сүтэ хытытык ыныр сүргэник барда диэбит та. Көрө бу. Көрөххөнөр хатылаһаны. Ээ, манна көрөҕө эбит. Бүтэһик та хамсаныны мин көрдөппөттөн. Бута Эдуард оҕотто. Эдуард Бута баппат. Эдуард Бута! Онон жақсамыт үс үске болла. Онно. Онон биһи Эдуард Бутова кыайытын Тобу араха бу жер кисигаттан мантан жахан сагадаар ол вот Дьэ. Маннык эмоцияны маннык элбэх ыһыыны хаһыны онно ханна ылыга кини вот Хасыгы саҥа халаммыта биһи. Үһэ били олак сан халла манна. Үс үскэ. Дьэ, ол оттор бэккэ түмүктээтилэр. Оннук Үс үскэ тэбис тэбит Мэҥэ Хаҥалас. Эй. Үһэ Бүлүү. Үһэ Бүлүү уонна Нам уолаттара тэбис тэбит диэн түмүккэ кэллибит. Салгыы бэтэрээннэр баарсаллар. Ол, команда бэтэрээннэргэ Үөһээ Бүлүүлэргэ 60 кило Владимир Циркач Степанов, 60 кило Андрей Павлов, Аҕоһон Федор Данилов, Тоҕоһон Балтын Савнов. Дэ, ыйааһыҥҥа түөрт ыйааһыны кайыттырыса. Оннук Онтон дьэ Намтан иһигин итиэр баскыдан таххан турунан кэбистэ Александр Протопопов, Хеттон киллэрэ Евгений Дьячковский, Аҕоһон киллэрэ Марк Барашков, Тоҕоһон киллэрэ Гаврил Слепцов уонна Александр Румин. Тоҕоһон аһарык түүр ытыктабыллаах бүтэрэ. Бу Александр Протопопов тустубута олох ырааттабыт да. Мен уонча сыл биир кэмҥэ туһунна нам салбанатта сылдьар 60 килэҕэн мэлдьи тустар ыйаана оттон түспэт да тахсыбат да баһылаах. Оны стабильный тустуга. Вот Стабильный тустук. Наадалаах осколору иметилики. Оннотон мэлдьи бите республиканский күрэхтэһиилэри кэрийдэххэ бэйэтэ карьер күрэхтэһэр оннотон Бәти масынадан баран күрэхтэһэр хайы ремет убай булла. пьедесталтан түспэт. Апсаҕай үс сураттан таптыыр киһи Ювентус команда улахан фаната болар. Биги төрөөбүт бырааттаах Уйбан диэн ол быраата Интер команда. Ой, онно мен хайдыы диэн. Онно. Дәрәу нэһинитер Володя Степанов канатоходец болар. То бу Володя Степанов кытта биир кэм то уонтан тақыл биир зала жартымыппыт. Ки быһытынан. Онто эрки убасты қайсыда уога барта бар. Эппит тылгар турар. Ол сэргэ. Республика Эдер Республика тон чемпиона болар. Республика хапсаҕайын федерациятын кыайыылааҕа буолар. Уонна билигин бу ветераннарга таххамаан эмиэ дьоһуннук киирсэр бытта. Былырыын таххыбыта ветераннарга Онно толохон квартиралары барытын кыайа хото сылдьар билиҥҥи туругунан. Уонна быйыл таҕыстаҕай. Быйыл быйыл сылга бу иннинэ Родион Степанов өр кэмнэргэ Үөһээ Бүлүү чиэһин чиэстээхтик көмүскээбитэ. Билигин Родион Степанов манна кэлбитэ да буоллар, кини куһаҕан оту киирсэхтээҕэ. Оннук баа буолла дии. Владимир Степанов биир хотторулаах буолаах. Бэһээ кайтарда буолаата. Иван Друзьяновка хоттордо буолаата. Оннук. Иван Друзьянов оттон ветераныга номнуо тахха куута эбит. Хотурдааҕыдар оттон эр дьоннору кытта тэбистэн оҥу хаҥас бырахсарата. Онто Владимир Степанов ыйааһынын балай эмэ түһэрдэ буолаах бутта. Республиката быйылгы чемпиона буолар 60 килоҕа. Противом да тугу да кудеребите. Киһи олох робот курдук киһи. Көп кутанах. Би урут мэлтэн эме нар кисачу да бу Володялы. Онун кистах кулат. Манна көрдөхө ари опытаах уолаттар тахсыбыттар биллэр. Улаханнык саабаттар, сыыһа, халтахан сыныны көрдүүллэр. Оҕолор курдук кисен биспэтилер де. Оҕолор уонна күннү боллар бута. Онно. Дәрә киси салгынар. Ол када Протоповичу бадыгычы. Эрийэр. Билиҥҥи туругунан дьиҥнээх финал буола турар олох. Ахсааммыт тэбис-тэҥ. Биримини көрөллөр. Ата бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ тусталлар. Уолаттар курдук. Ону оттон уже биир эрэ мүнүүтэ хаала оҕуста. О, манна дьэ мин бэйэм ааҕыыбынан Тимур Николаев уонна Вадим Семенов быһаараллара буолуо. Хапсыһыы дьылҕатын. Тимур Николаев онно дьэ эппиэтинэстээх киисигэ таххара буолуо ханыыбын. Онно Хулгаҥа диэри сэттэ очкону ылаллара буолуо үөһээ бүлүүлэр. Көрүөхпүт хайдах буолар. Протопопов үллээн эрэр да. Үллээн эрэр. Кырдьаҕас бары Александр Протопопов киһитин Хамсатан эрэр. Боложу көрөн халаарынна. Бу оннук халгын ылыаххынаада. Оо, утарда. Владимир Степанов. Олох сүрдү уол. Адака киирэн, Нуртачыны сулларан. Кылбар кыайыны тистээн. Степана Володин дьэ кыайыытын эҕэрдэлиибит. Бу. Олох кырыһы интэһинэ киисини көрдүлэр. Аахсааммыт үс төккө үөһэ бүлэр чорбойдулар. Билигин арааһа 5 үскэ болар оҕолор. Көрөхпө хадда болар.